Halleluiah. Tuni in ah zong khatvei Topa in ei teng cidamna hong pia in ah, zingsang nuamtak thosak thei, zan ihmut nuamtak ihmu thei hunpha khat ngah kik i hih manin ah nakpi takin lungdam hang. Amen. Tua hi in tuni i gen ding, pawlkhat i gen man zan nitak in ah i gen tawh a kizawi tawn in ah, a kizom in ah paisuak ni in ah, zani a i bulphuh Lai Siangtho pen Mate 16 a neu 27na hi in, mi khat in leitung khempeuh a ngah hangin ama nuntakna mangthang leh bang phattuamna ngah ding ahi hiam? Mi khat in ama nuntakna bang sum tawh lei thei kik ding ahi hiam? Ci-in ah tua bulphuh kawm in ah gen to hi hang. Tua hi mah bangin ah tuni in lamdang ka sak mahmah khat pen bang om hiam cih leh, gupna thu pen manpha mahmah le thupi mahmah, mi in hong pia thei lo, sum tawh kilei thei lo, hauhna tawh kilei thei lo, pilna siamna tawh a kingah thei lo, Pasian bekbek in ah hong pia thei, Jesu a um mite bekin a sang thei, a ngah thei gupna thu kici hi. I theih tek hi. A yang bang hi ci ciat hiam cih leh, innkuan khat sungah mawtaw thak, pawlpi sungah mi khat in mawtaw thak nei ci lungdam kiko, vok kiko, a zo zoten vok go, bawng go zoten bawng go. Mawtaw thak nei, inn thak nei ci, tan 10 ong ci. Nasep hoih ngah ci, America tung ci. Tua bang company a sem kha ci, lungdam loh ding hi kei, lungdam ding mah hi. Ahi zong gupna thu tawh kisai in ah, i tate khat hong piangthak nading khitui naptui luang lianga ki-ap a thu kingen a hong piangthak tak ciangin ah lungdamna, innkuan sungah tua leitungah muh theihnate sangin ah zong a lungdam huai zaw pen gupna thu ahi hi. Tua hi mah bangin ei sungah bang om hiam cih leh, gupna thu ahih nak leh a khawnkhongah a kingah ahih cianga lungdam ding zah zong a lungdam thei lo i hi tam cih khat khat veivei ka lungsim sungah om ahi ve. I ngah theih nadinga Pasian in a tapa khat bek a piak donga leitung mi khempeuh ngit hi in ah, tampite lakah hi lo, khat bekbek a neih a tapa Pasian in nang le kei a ding hong pia a, aman hong thuaksaknate pen thu baih hi lo hi. Mihing hihna za a za Jesu in mihing hihna za a za hong hi in ah, na thei, ei bangin khasia thei, nasa thei, lau thei, patau thei, dipkua thei, nang i feeling neih dan liana a nei hi. Tua kawmkalah amah kiman kihen kithat in ah tunin eite gupna i ngah nadinga leitung vannuai-ah hong hihsak pen tua Jesu Khazih bek omin, tua gupna i ngah ciangin ah a lungdam thei ding, innkuanah a kipak thei dingin ah Topan tunin a thakin thupha hong pia ta hen. I tan 10 ongnate kipak mah ni, go kei ni ci kha hang, bawng, vok, ak go mah ni. Mawtaw i ngahna, nasep hoih i ngahna lungdam kipakin Pasian min phat mah ni. A yang tuate tungah a lungdam huai zaw lai pen na tanu na tapa hong piangthak teh, nang mahmah na piangthak teh, nasiatakin lungdam i koh kik ding pen Pasian in a deih hi gige hi. Bang hiam cih leh haksa pi taka Pasian in zong a tapa hong pia hi. Haksa sa hi. Jesu mahmah nang le kei a ding haksa sa mahmah. Gethsemane huan ah, huan sungah bang ci, Pa aw, hih hai tawh, hih mawhna hai tawh a hih theih leh hong kipelhsak in. Ahi zong nang deihna hi hen ci a, mi khat mawhna hi lo, leitung buppi a, mi vom mi kangte a, Zomite a, a mi khempeuh, mi khempeuh a, huih dik mi khempeuh i mawhna khempeuh hong pua hi zen ta dih mawk ahi ve. Tua hi tak ciangin tua gupna i ngah ciangin ah lungdam a ko thei kik ding pen Topan ei lam pan hong lamet penpenna lianpi khat hi ci-in ah tunin a masa in hong gen nuam ing in ah, tunin hun pha hong pia Topa tungah zong lungdam hangin, Topa nong sepsakna khempeuh hangin ka lungdam hi ci-in ah thum vei Topa tung lungdam kohna nei khawm ziahziah phot dih ni. Khat, nih, thum. Topa nong sepsakna khempeuh hangin ka lungdam hi. Topa nong sepsakna khempeuh hangin ka lungdam hi. Topa nong sepsakna khempeuh hangin ka lungdam hi. Khut beng in ah tua Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Khai le tuni in ah Jesu sungah na hihna kithei in cih thulu tawh hun la khawm ding hi hang. Kitel dia. Jesu sungah na hihna kithei in. Rom a lian 5, neu 8 pan 11na i Lai Siangtho sim masak ding. Johan lian 3, a neu 16. Rom a lian 5, a neu 8 pan a 11na ang sim masa ning. Eite in mawh nei i hih laitakin Khazih in eite tang ding si ahih ciangin Pasian in eite hong itna hong kilangsak hi. Tua ahih ciangin ama si tawh dik kisakna i ngah khit ciangin tua Topa hangin Pasian hehna tawh i kipelh zaw ding hi. Bang hang hiam na cih uh leh eite in galte i hih laitakin ama Topa in sihna a thuakna hangin eite in Pasian tawh kilemin i hih leh ama hinna tawh gupna i ngah zaw ding hi. Tua tham loin Topa Jesu Khazih hangin kilemna thu i ngah zo ahih ciangin tua Jesu hangin Pasian kiangah i lungdam hi, ci. Rom a lian 5, a neu 8 pan 11na hi. Johan a lian 3, a neu 16na. Pasian in a Tapa a um mi khempeuhte in kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nadingin a Tapa khat bek a piak dongin leitung mite a hong it hi, ci. Khatna ah i theih dingah, Jesu sungah na hihna na kitheih dingah, nang pen Pasian i hong it mahmah tanu tapa hi teh cih pen khatna kithei ding hi hang. Pasian itna a ngahte hi hang ci-in ah tuni-in ah a khatna kingaihsun, gen nuam hi hang. I sim Lai Siangtho om mah bang eite mawh nei i hih laitakin ci. Mawh nei i hih laitak hong it hong ngai pen tawm ahi ve. Mawhna na bawl laitak, na khialh laitak, nidanga na gei-ah na kim na pamah hong om pawlkhat pen hong kikhin pah litlit ahi ve. Na theih loh kikalah na kithuahpihpa, na sanggampa, ahih kei leh na lawmpa pen mi van na gu in mite in thei in ah, na inn ah hong tai mawk leh nang hong pai ma-a a thu za khin ta, mi van a guk gu ta ahih lam thei ta. Nidanga inn ah hong pai dana welcome kei nawn lo ding na hi ve. Bang hiam cih leh amah welcome huai nawn lo. Bang amah mawhna nei, mi van gu, mi tawh kitawng, ahih kei leh damiah taih, ahih kei leh mi buan khat peuhpeuh, ahih kei leh mi khem. Mawhna i neih laitak pen leitungah hong it hong ngai mahmah ing a cite nangawnin khatvei, nihvei, thumvei, livei ciang hong maisak zawh leh hi bek ahi ve. Itna pen bangteng om hiam cih leh lawm, nu le pa tawh tate ki-itna om hi. Pate in nute it mahmah. Tate in zong nu le pa it mahmah. Ahi zongin tua itna pen kang thei a zong bei thei hi. Kawlte in ah paunak khat nei, min mo taung ci, Kawl a sang penpen mualte in ah tua nu le pate itna ban tuate sang sang zaw lai hi ci. Ahi hang pen tua nu le pate itna pen kang thei lua kisa in nidang Kawlgam ah tadensa a om lai in ah, a kihawm lai in ah bang hiam cih leh, hih ka tanu ka tapa pen ka thu hong mang lo ahih manin, hih ka tanu ka tapa pen ko innkuan sung panin ah, gamluahza panin ah a min ka hemkhia uh hi, ko tawh kisaina om nawn lo hi ci-a a kigelh, a ki-itna a kang innkuan sungah mi tampi tak om ahi ve. Mihingte itna pen kang thei hi. Pate in tate a itna, tate in pate a itna zong bei thei lel hi. Tuhun pen itna kiam tektek zaw lai. Mi khempeuh in itna lunggulh a kineih vive ahi ve. Itna man taktak hong pia zo pen, mawh nei i hih laitak hong it zo pen Jesu Khazih bek om. Tua ahih ciangah Jesu sungah na hihna na kitheih kik ding pen, nang pen nang kia hi lo, hong it mahmah khat om a, bangzah takah hong it hiam cih leh, tapa khat bek neihsun hong piak zah dong dingah hong it Pasian itna a ngahpa a ngahnu i hi hi. Halleluiah. Tua bekin lungdamna hong pia hi ve. Tua ahih ciangah tuni-in ah lawm kingai itna zong om hi. Khangno pana a khangkhia vive a tamzaw hi hang. Khangno zong pawlkhat om. Naupang pan kahto khangno, pawlkhat lawm ngai baihte bang kum 5 kum 6 khawnga lawm kingai om ahi ve. Lawm kingai in ah kisihpih ngam ci kei. Ahi hanga a numei ahih kei a pasal in zong a hoihzaw khat ahih kei amah sang a nasia zaw khat mu a, tua in ah themkhat a a hopih piana le bangzah taka a kingai zong a numei sang, gentehna pasal pan ah tua a numei a kingaihpih, tu laitaka a kingaihpih nu sang a hoihzaw khat tawh a kiho a, a lem leh tua nu pen nusia ngam lah lo le lai ve. Numeite zong tua bangmah suksem lai. Ka sang kah lai un ah Kawlte, ka lawmte khat uh Mizote tawh kingai ahi ve. Amah Kawlte in Kalay University ah ka kah lai uh a, tua le hong kingai uh in ah ki-eng peuhmah e. A nih vua a kithuah dan uh pen khangno vive ciangah, amau gel pen ko sang ka kah lai vua, ko i major, ko physics major hi in ah, tua lai-ah amau gel pen sanpiah couple, amau gel pen a kithuah dan pen ki-eng lua. Suhbu sumkholna bung khat hong nei, tua ei lawm bawmte dan maw. Tua bung khat a nih vua hong nei in ah sang hong pai uh in ah sumkhol seh ei ve. A nih vua a mohphu pan vua sumkhol in ah bang ding hiam cih leh sang i man ciang i nih a kiteng dingin tuate tua pen hong khia lian ding cih ngimna tawh sangah tua sumbawm bangcia sumbung pen hong tawi uh in ah niangtui sai a tua ngih det ciangah eng lua. Ei zong lawm ngaih i neih ciang bel hihte dan hih ngeingei ni, hih pen thu hoih hi cia a ki-eng mahmah ei ve. Tua le hun teng paipai in ah bang om hiam cih leh Kawlgam panin ah Malaysia kipai, zania ka cih mah bangin bang om hiam, tua panin parcel cih hong thang ahi ve maw. Parcel cih ciang van hi lo in ah mi parcel. A diakdiak pasalte in ah numeite sam. Pasal, Malaysia omte in ah i pawlpi sungah nungak hoih pian ni cih teng manggai amau sam. Parcel kipai ziahziah. Tua le tua pa pen Kawlte hi in ka lawmpa uh pen a kingaihpih nu pen Mizote hi ciangah tua a nu zong pen, a lawm ngaih nu zong pen parcel kisam mawk. Kisam in ah zan khat ka lawmpa uh pen a tekue sa a, a khasia sa a hong pai in ah ko teng hong sam in ka vekpi uh a hong gen in bang ci hiam cih leh ka lawmnu in ah tua kipan kikhen ni hong ci mawk in ah hih sum i khol teng zong nang na zang in hong ci ci. A bang cia mawk a ci uh leh aman parcel ka pai ding hong ci ci. A tua pa Kawl ahih ciang tel lo. Tua laitaka parcel pen ei Zomi kampau teng bekin thei, parcel cih nak le bang pasal nei ding cih kithei hi ta hi ve. Tua ahih ciangah lawmpan parcel thei lo. Parcel pen bang hiam ka cih leh aman bang ciang ci, na lawmte na dong in ci. Parcel bang hi hang ci. Tua ciang ko ka lungnop lo, aman hong dong kei. Parcel pen maw lawm, na lawmnu zing cianga Yangon pai ding, tua khit teh Malay ah pasal nei ding ahi ta ve. Tu laitaka ko Zomi sungah tua dan pen a thang mahmah hi. Na lawm ngaihnu pen parcel pai ta ding hi cin na sa lua ahi ve. Kingai mahmah uh, min zong i en mahmah, ki-it mahmah in ci, hihte nih peuhmah kiteng takpi in ci ciam i muhna ah a enhuai zah dongah a kingaite pen kikhen lel mawk ahi ve. Hong kikhen uh in a lawmpa pen na sa lua kisa a, tua nu a pai khit ciang bang hiam cih leh a nu in ah zi pan a, sang pai ma a moh khawng, niangtui khawng lei in parcel a a koih zel ding dang a a nen. Tua nu parcel a pai a kipan a nu kiang bang ci, nu, parcel mu nuam keng ci ahi ve. Niangtui parcel zong mu nuam lo, moh parcel zong mu nuam lo, parcel a cih limlim tuni dong hua ahi ve. Tuni dong amah pen tangval a om lai ahi ve ka lawmpa uh. Amah bel tuni dong mah khansa kei ua, a lawm pen Malaysia koi lai tung ta hiam, ta pen nih bang nei khin ahi ve. Bangzah taka lawm kingai itna khauh mahmah kisihpih ngam i cih hanga pen leitung itnate pen a puatham hi lel a, i hoih manin hong ki-it, i hoih hangin hong ki-it hi lel. I gualzawh hanga hong ki-it hi lel. Mihingte itna pen bang, na hoih hanga hong it, na gualzawh hanga hong it, na hauh hanga hong it, na siam hanga hong it, na minthang hanga hong it cih pen a tamzaw hi lel ahi ve. Ahi hang Jesu itna pen na hoih loh hanga hong it, mawhnei na hih pipi mah thei pipi a hong it. Halleluiah. Na ginat lohpi mah thei a hong it, na sim tattat thei pipi mah hong it pen Jesu itna hi. Halleluiah. Tua ahih manin i sim Lai Siangtho ah bang ci, eite in mawhnei i hih laitakin Khazih in eite tang dinga si ahih ciangin Pasian in eite hong itna hong kilangsak hi. Pasian in nang hong it hi cih pen tuni in ah i phawkphawk thu, i theihtheihsa, i zakzak ahi hang, Jesu sungah na hihna na kitheih ding pen, kei pen Jesu it mahmah pa hi, Jesu it mahmahna a ngah nu a ngah pa ka hi cih pen tuni in a thakin ah hong gen nuam ka hi ve. Tua hi tak ciang khat veivei itna ngah na kisak loh ciang, innkuan sungah, unau sanggam sung nangawnah a om lua hi. Unau sanggam sung nangawnah nu le pate itna a ngah phadeuh, maipha a ngah phadeuh om ahi ve. Amah bel a nu lamte, hi bel a nu lamte phuah aite a min ci-in ah a nu lamten tuam bawl pah litlit lel ahi ve. A pasal lamten i phuak ahih leh, min a piak ahih leh i tate khawng A pate lamte man tuam bawl pian pah le lai. A tua danpi khat i lelin a yanga tunin Pasian i itna ahih leh a hang om lo. Na ginat loh laitak, na siat laitak, nang gina na kisak loh laitak, nang hoih na kisak loh laitak, mite gengen lo a nang le nang nangawn mawhna na kimaisak zawh loh laitak nangawnin hong maisak a, hong it a, vantung nopna teng nusia a nang le kei a ding leitungah hong pai Jesu itna pen nang a ding ahi hi. Tua ahih mah bangin tunin Pasian i it mahmah pa ka hi, Pasian it mahmah nu ka hi, thum vei i pulak ziahziah khawm dih de, khat, nih, thum. Pasian it mahmah pa ka hi hi, Pasian it mahmah pa ka hi hi, Pasian it mahmah pa ka hi. Tua hong it Topa khat vei khutbetna tawh pahtawina pia khawm ziahziah ni. Tua ahih tak ciangin leitung mite itna ahih leh a hang nei hi. Pasian itna ahih leh nang tungah a hang om lo hi. Na hih bangbanga hong it Pasian itna pen tuni-in a thakin hong phawksak nuam ka hi. Tua ahih mah bangin John a lian 3 a neu 16na ah Pasian in a tapa a um mi khempeuh in kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nadingin a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi ci. A tapa khat bek a piak dongin nang le kei hong it i Topa hi. A tapa khat bek a piak dongin nang le kei hong it Pasian hi. Tua ahih mah bangin tunin Pasian itna nang a hi ci-in a masa in gen nuam hi hang. Lai Siangtho mun khat ah Johan masa a lian 4 a neu 9 le 10na. Johan masa a lian 4 neu 9 panin 10na. Eite in Tapa hangin i nuntak nadingin Pasian in ama Tapa khat bek leitungah hong sawlna ah Pasian itna eite sungah a kilang hi. Eite in Pasian i itna hang hi lo hi. Eite in Pasian itna hang hi lo hi. Pasian eite hong it a, eite mawhna hong tat nadingin ama Tapa hong sawlna ah itna hong kilang hi ci. En amah a it masa hi lo in, aman ei hong it masa, bang hang, amah nang hong bawlpa ahih ciangin Pasian in nang manpha hong sa, nang hong it ahi ve. Zani tak a zong i gen om mah bangin Johan a lian 10 a neu 10 sungah bang ci hiam cih leh, gutapa pen gu ding, that ding, susia ding a hong pai. Satan pen na nuntakna gu ding, that ding, susia ding, hih Pasian itna a tel thei lo ding, hih Pasian itna kei a ding hi kei a ci ding a, na nuntakna a khemna, guktatna, lungnopna teng hong guksak ding, hong susia ding, a tawpna hong that maimang ding pen ama nasep ahi ve. Ahi zong Pasian ahih leh nang hong neipa ahih manin na siat ding aman hong phal lo. Na kitapzan gawp ding Pasian hong phal lo. Nang pen Pasian in manpha hong sa ahih ciangin dop cih takin hong dop Pasian i itna ngahpa hi hang. Tun khamtung lam i hong pai ciangin mawtaw hawlte pen kithei pah lel ahi ve. Tun ko mawtaw hong pai in lampi ah ka mawtaw sia. Hatsak khe mahmah, bangsa kitat lian in um pian pah, bang hiam khat bel sukha ding hi ci. Khawl in ka et uh ciang a nuai ah bang hiam khat na kitan ahi ve. Hat hawl lua, cianzat mahmah. Tua a cianzatte pen kua hiam cih kithei pah. Owner hi lo ahi ve. A mawtaw neipa hi lo. A neipa hi lo ahih ciangin aman mawtaw hawl in bang hi, tung mengmeng le a khauh ci sum ngah mengmeng ding, tua khit teh ciah mengmeng ding, nasep om le pai kik ding hi lel. A nei lote mawtaw hawl driver-te i lungsim ah bang om? Kawlpi pan ciau ka nawh tung mahmah le sum ngah baih ding, tua khit teh nawh tuak kik ding, tawlnga baih ding. Amau a mawtaw sia ding, sia lo ding, koici ding cih khawng a lungsim ah om hi lo. Hawl a hawl hi lel. A pai theih lai teng a leng a leng hi lel. A pai theih nawn mahmah loh ciang bek a khawl pan uh ahi ve. A hang pen bang, amau a hi lo hi lel. A yang a nei khat in hong hawl leh a mawtaw pen hong dawm ahi ve. A mawtaw pen guam khat ah thaksa hong kiasuk leh tua a neipa bang ci, amah zong a sukha lian dan a, a mawtaw dang a cihte amah zong ei ci ahi ve. A hang bang, ama mawtaw ahih ciangin aman dop theih zah dawm. Lam sia mah ta leh a lam hoih zaw teel teitei in pai in kep theih zah dop, dop theih zah a dawm. Bang hang, a nei leh a nei lo kikhai hi. Tunin Pasian pen nang hong neipa ahih ciangin na kisiat ding, hell i tung ding, ama itna i sangkhak loh ding pen amah dah mahmah ahi ve. Tua ahih ciangin aman hong neipa ahih ciangin ei pen kep cih takin kem, dop cih takin dawm, it cih takin it, ngaih cih takin ngai pen Pasian hi mawk hi. Halleluiah. Tua Topa khat vei khut petna tawh pahtawina pia khawm ziahziah lai ni. Tua ahih mah bangin nang bang mi bangsa na hi zong, Bangzah takin mawhna bawl khin na hih zong, tu laitak a bawl khinsa nong pai phial zong, tu mahmah in na ngaihsutna hoih kei kha phial mah inteh, kiphatsakna lungsim zong nei kha mah niteh, lungsim hoih lo zong nei kha mah niteh, ahi zong i hih bangin mawhna nei i hih laitakin ei kiang hong pai pen, hong kawi pen, hong pom pen, hong nam pen Jesu khat bek om ahi. Halleluiah. I kihhuai laitak mah, i namtui het loh laitak mah a, i namtui loh pipi mah hong kawi ngam, i namtui loh pipi mah hong nam ngam pen Pasian bek om ahi. Tua Pasian in nang it cih takah hong it hi cih pen tunin a thakin hong phawksak nuam ing. Hih Pasian itna pen i khansa tak ciangin ah bang ci hiam cih leh i lungdam. Aw, kei hong it mahmah khat om lai ahi ve. Kei hong dawm nuam mahmah khat om lai ahi ve. Kei hun hong pia ding khat om lai ve. It cih khit nungsang itna pen bang hiam cih leh kilakkhia thei hi. Khatvei hong gen kik ning, itna pen kilakkhia thei. Na tapa na tanu pen hong it ing ka ta, hong it ing ka ta na cihcih pong hang, lakkhia kei lecin, na itna lakkhia kei lecin aman tel zo lo. Na lawmnu na lawmpa zong tua mah. Itna i kilakkhiatte mihingte in bang ci, i it i ngaihte pen letsong kipia ahi ve. Lawm ngaihna ahi zong, pate ahi zong, tate tawh ahi zong, i tate pen letsong kipia, a birthday a maw, Christmas a maw, itna kilakkhiatna ahi ve. Pasian in zong ei hong itna pen a tapa khat bek piak zah dong dingah letsong a tapa hong pia in, hong itna hong lakkhia ahi ve. Tuni in itna cih pen kilakkhia thei hi. Pasian in a itna hong lakkhia ahi ve. Na gei-ate khat pen hong it ing ci-a pau zong pau lopi-a, lakkhia lopi-a na om leh na itna pen na gen kei leh tel ngei lo ding. Na itna pen na lakkhiat kei leh aman tel ngei lo ding hi lel ahi ve. Hong it tuak kei si ing ci ding hi lel. A itna pen nang kam tawh na itna pen lawm aw hong it ing na cih bek ahi zong, ahih kei leh ama a ding ahi na, a birthday ah ahi zong bang khat peuhpeuh ah na khat na hihsakna pen itna lakkhiatna ahi ve. Tua mah bangin tuni in ah Pasian in a itna hong lakkhia in ah, a tapa khat bek hong pia in eite kihhuai nuntaknapi, a ithuai lopi, a namsiapi mah hong pom dingin ah tuni in Jesu hong paina pen eite hong itna hi. Tua hi ciah Jesu sungah na hihna na kitheih ding pen bang hiam cih leh nang pen Pasian in, Jesu in hong it mahmah hi cih pen tuni in ah, a khatna ah i theih dingin ah lunggulh hi hang. Na gei-ate khat le khat na ki-o vo, lawm aw nang Jesu hong it mahmah pa hi ci, Jesu hong it mahmah nu hi ci, na kici vo le. Amen. Nihna ah bang gen ding hiam cih leh mawhmaina, mawhmaisakna a ngahte hi hi. Peter masa a lian 1, a neu 18 panin 19na ah. Tate. Hebrew a lian 8 a neu 12na kimu tam maw? Peter masa a lian 1 a neu 18 pan 19na. Ok. Hong sim ning. Na pute na pate ngeina uh ahi mawhna gamtatna pan kham le ngun a kipan a kisia thei sum tawh note hong kitankhia ahi kei hi. Hoih lohna om lo, a nin baang lo tuuno tawh kibang ahi Khazih manpha bel sisan tawh hong tankhia hi ci-in na thei un ci. Tate Hebrew lian 8 a neu 2na bang ci? Bang hang hiam na cih uh leh keimah in amaute mawhnate ka thuak ding hi, amau mawhnate ka ciamteh kei ding hi, ci-in Topa in thu a pia hi ci. Tua in i simna Lai Siangtho om mah in ah, na pu na pate ngeina uh ahi mawhna gamtatna pan kham le ngun a kipan a kisia thei sum tawh note hong tankhia hi lo hi ci. Cihnopna bang hiam cih leh thuciam lui hun ah i mawhna tang dingin kum khat i mawhna teng khempeuh hong tuam ding le i mawhna teng khempeuh hong maisak ding a ganhing si khat peuhpeuh tawh i mawhna teng a kisawp siang hi. Sum tawh a kilei hi. Tua pen kum khat kimang, kum khat tawntung i mawhna khempeuh pen ganhing si tawh a kisawp siang ciangin Pasian mai-ah maipha ngah thei pan hi hang thuciam lui hun ah. Tuuno si, kelno si, vakhu si cih bangin a si khat peuhpeuh a tak ciangin si bawl loin mawh kimaisak lo hi a, Ahi zongin ah tuni-in eite i hih leh i mawhna teng khempeuh pen Jesu in Calvary singkuam tungah hong thuaksak khin a, hih i mawhna teng khempeuh singkuam tungah Jesu in a thuak khit nungsang pen sisan dang kisam nawn lo hi. Tua hi mah bangin ei mi sungah bang om hiam cih leh thusuak cih pen kinakzatkhia mahmah in, tua thusuakte khampah ni i ci kei a, na mawhna mai nading, ahih kei leh na natna dam nading, na innkuan uh na vok khat na gawh kul ding hi, ahih kei leh ak khat kel khat si na buak lo phamawh hi cihte hong pai leh pen i gen pah ding pen, ko pen Jesu sisan tawh a kitansa, a kisawp siangsa, mawhmaina a ngahsa hi ung cih pen i gen theih pah ding a thupi hi. Tua tawh kisai, mawhna tawh kisai in ah ganhing site, mawhna tawh kisai in ah ganhing site, sum tawh a kilei site in ah mawhna pen kum khat bek maisak zo a, tua pen Pasian in ah lemtangsa lo ahih manin thu hehpihna hun ahi, thuciam thak hun ah a tapa Jesu hong sawl in ah singkhuam tungah nang le kei a ding Jesu hong kikhai in, a sisan tawh, Jesu sisan tawh tuni-in nang le kei i mawhna teng khempeuh hong maisak ahi hi. Halleluiah. Tuuno si, kelno si in kum khat maisak zo ahih leh ci Lai Siangtho in, Jesu sisan in tua tham loin maisak zo zaw ding hi lo ahi hiam ci ahi ve. Bang kikhai hiam cih leh ganhing si le Jesu si van le lei gen zawh lo a kikhai, sisan tawh tatkhiatna a ngahte hi hi. Halleluiah. Tua sisan hangin mawhmaina i ngahte, tua hi ciangah mawhsak kikkikna, Jesu Gumpa le Honpa sang khit napi in, hih pen ka mawhna hang ahi tam, hih pen kei mawhna tua themkhat cian lai inteh cih lungsim a om leh tuni-in tua pan paikhia inla, tua teng khempeuh nusia inla, Jesu sisan in kei ka mawhna hong sawp siang khin zo hi a ci thei dingin Topa thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Jesu sisan pen sawp kikkik kul, pai kikkik kul, siang zo lo ding ahih leh hong paina thaman om vet lo ding ahi ve. Vangam nusia zah dongah hong paina thaman om lo ding ahi ve. Vantung nopna teng nusia in, van aksite khengin, khapite, meipite khengin ah tunin leitungah hong paina pen na mawhna teng khempeuh a sawp siang dingah hong pai manin, ama sisan khatvei kibuak ziauhna in, aman na mawhna hong thuaksakna in ah na mawhna teng khempeuh khantawn ading sawp siang zo sitset hi cih pen na tel ding a thupi ahi ve. Halleluiah. Tua Jesu sisan in i mawhna teng khempeuh hong maisak, mawhmaina a ngahnu a ngahpa na hi hi. Jesu na sang khit a kipan. Tua hi tak ciangin a khatna i gen mah bangin Pasian itna a ngahte hi hang a, nihna ah mawhmaina a ngahte hi hang. Pasian itna gengen ci nai kei ni. I lawm i gual le ahih kei leh mi hau pian khat i itna, ahih kei khuasung i vak ciang tua mipil misiam i pahtak pian khat i nuihsanna, khutlapna i ngah bek nangawn pen i lungdam mahmah hi ve. Tunin kumpite kumpi, tote Topa, sihna a zo kik Jesu in nang hong it ahi. Mi minthangte khawng gam khatah hong pai ciangin ah, bawhlung bang hileh si Ronaldo te pawl minthang mahmah ahi ve. A deih mi tamkhia mahmah. Amah hong pai nak le tua gam sungah vanlengkuan ah pen mi a dim hi den. Tua pen amah koici kimu, hih bangah a kimu thei hi lo hi amah pen. A gei-ah bodyguard tampi tak om in, vanleng tualpi panah amah a ni khatah a kimu kha hi lo. Themkhat khut a lap ziauh bek zong khut zong lamkhol kei vawh aw. Mianman khat bulh ziau a ip sawkin a pai vingveng hi lel. Mi khawng a en man ta dih lo. A iang tua pipi nangawn kimu nuam valval ahih ciangah hun teng kinusia, i nasep teng kinusian, mi kipai ziahzian, tua Ronaldo hong tungna leitang airport ah mi tampi takin ah amah va en va muak ahi ve. Bang hang? Amah minthang. Ama bawhlung suihkhialh bekbek mipi lakah a pai pen a kiman ngiat in tua a ngah khate pen hampha kisa mahmah, a ki-eng zah donga mi minthangte ahi ve. Tunin tua pa sangin ah a nasia zaw Jesu in nang hong it a, nang hong phawk a, nang a ding hun hong pia, nang a ding a nuntakna piak zah dong dingah hong it Jesu ahi hi. Halleluiah. Na mawhna tang dingin ah tunin singlamteh tungah sihna thuakin a sisan tawh i mawhna khempeuh hong maisiangsak Jesu i mawhmaisakna a ngahte, Jesu i sisan tawh i mawhna khempeuh hong kisawp siangsakna a ngahte hi hi. Halleluiah. Khatvei Japan gamah Korea mintah minthang mahmah, 2000 le bangzah kum hiam khat a, a minthang mahmah, tua zatlan tuai sunga khat pa pai ahi ve. Tua Japan airport ah pen mi dim zihziah, ama vanleng tung ding hun a mi kidim zihziah in ah, a diakdiak amah tangval lai ahih manin nungak tampi tak, numei tampi tak om ci. A ki-uang gen hiam bel thei lo, a tamzaw pen nupi hi ci citciat lai ahi ve. A tuapa en ding muak dinga pai pen a ta teng uh koih, a pasal in kem hi ven cin, a vekpi uh a pai nasep teng nusia in airport ah om. Tua mintapa pen vanleng pan hong tuak lian. Hong tuak lian in a mitman khatvei suah in a tua a dawnte lam khatvei et pen, ai, ci kei numei teng. Awng zeza, pawlkhat bang kap kei, pawlkhat diang gawp in ah. Khatvei bekbek a mitman a suah pan. Den ciangah a khut khat tak lam hong lam in, ahi cin noset pen om thei mahmah lo, kiphuai mang numei vive in ah nuam lua uh ahi ve tua pa in ah themkhat a khut a lap pen. A iang a tua pa in amau thei maw cih leh thei kiuhkeuh lo. Ei bekin amah a thei. Tun Ronaldo zong en thei mahmah, pawlkhat Ronaldo a deihten themci kha leng heh zen ahi ve. Messi a deihte zong a Messi themcihsak kha leng kingah nawn vet lo, heh pah sem gam kei maw. Amau ei hong thei hiam, bang hihsak hiam cih leh bangmah zong hihsak lo, zong hong thei beek lo. Leitungah i om lam zong hong phawk kha hi lo. A iang tunin i Pasian pen na min tawh hong thei pa ahi ve. Nang hong bawlpa, ka tanu ka tapa koi ah om cih teci taka hong thei pa ahi ve. Mual tungah na om a, guam lakah na om zongin ah, aw, nang pen hong thei, hong mu, hong it, hong ngaipa Pasian ahi hi. Aman theih cih taka hong thei hi. Tua hi ciangah tunin hampha mahmah hi hang. Kumpite kumpi, tote Topa in ah tunin nang hong thei bek tham lo in ah, na mawhna teng khempeuh hong maisak a, tuni-in hih nang a dingin ah sisan hong bua Pasian Tapa Jesu i sisan pen tunin eite mawhmai nading ahi hi ci-in ah tua a nihna gen nuam hi hang. Khai le a thumna pai ni in ah, a thumna pen bang hiam cih leh hamsiatna khempeuh panin suahtakna a ngahte hi hang. Halleluiah. A thumna pen hamsiatna khempeuh panin ah suahtakna a ngahte hi hang ci-in ah gen nuam hang. Paikhiatna a lian 34 a neu 7na. Tate Galati a lian 3 a neu 13na. Jesu sungah i hihna i kitheih ding, khatna ah Pasian itna a ngahte, nihna ah mawhmaina a ngahte, thumna ah hamsiatna a kici khempeuh panin suahtakna a ngahte hi hang. Halleluiah. Inah i sim masak ding Lai Siangtho pen Paikhiatna a lian 34 a neu 7na. Mi tul tampite adingin itna kip a nei mawhna thupalsakna le khialhna maisakin ahi hangin bangbang hitaleh mawhna a siangsak ngei lo pate mawhna tate tung le tute tung khang thum khang li dongin a kithuakpa ci-in pulak hi ci. Nidangin i mawhnate tang dingin ah i pa innkuan sungah a mawh leh taten thuak, tukhang dongah khang thum khang lina dongah kithuak hi ci. Jeremiah a lian 31na sungah zong bang ci hiam cih leh, Jeremiah a lian 31 a neu 29na ah, tua ni ciangin amaute in pate in lenggah thuk a nek uh a, a tate uh ha a kim hi cih paunak a zang nawn kei ding uh hi ci. Mi khempeuh in amau mawhna ciat uh bang, amau mawhna ciat uh hang bekin a si ding uh hi. Lenggah thuk nete ha bek a kim ding hi. Cihnopna bang hiam cih leh a paten lenggah thuk a nek leh tate ha kim a cih ciangin ah, pate mawhna hangin taten a sep loh hang luahsuk mawhna khang thum khang li donga kizom paisuak mawhna om ahi ve. Khantoh theih lohna, dam loh den keina, pate khialhna hangin, pute khialhna hangin tu le ta khang sawnsawn dongah a kizuisuk luahsuk mawhna cih pen a na om gige hi. Dam thei mahmah lo, gualzo thei ngei lo, Hau thei ngei lo, mabai thei ngei lo, lawhcing thei ngei peuhmah lo, hun man mahmah, hanciam mahmah kei napi in lawhcing ding zah ah lawhcing thei lo, la kihuh kipanpih thei tuan lo. Pawlkhat om ahi ve. Pawlkhat pen bang hiam cih leh guih theih kham theih pana, simtatna pana suakta thei mahmah lo, khang gui a kipan amau gui pen, amau khang pen tua dan hi, amau beh le phung pen tua dan hi ci a mite lipkhap zah dong dinga a om thei khang, khang gui kizopna tawh kisai in ah hamsiatna pawlkhat om ahi ve. Ahi zong tua hamsiatna teng khempeuh, tua supna, tua baina, tua ei gualzawh theih lohna teng khempeuh pen singlamteh tungah Jesu hong sepsakna tungah zawhna om khinta ahi hi. Halleluiah. Bang ci hiam cih leh Galati a lian 3 a neu 13na ah, singkhuam tungah kikhaina a thuak mi khempeuh in hamsiatna a thuak mi ahi uh hi, ci-in Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin Khazih in eite tang dingin hamsiatna a thuak ciangin thukham hamsiatna pan eite a hong tankhia zo hi, ci ahi ve. Singlamteh tungah a kikhai mi khempeuh pen hamsiatna a thuak mi ci a Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin ci. Singkhuam tungah, singlamteh tungah tua hun lai in ah singlamteh tungah a kithat mi peuhmah pen hamsiatna ngahte hi ci. A ki-eng vet lo, a lipkhap huai mahmah mihingte ahi ve. Hamsiatna ngahte bek singkhuam tungah a si hi ci. Lai Siangtho sungah kigelh a, Khazih in eite tang dingin hamsiatna a thuak ciangin thukham hamsiatna pan eite a hong tankhia zo hi ci. Khazih Jesu in ah eite tang dingah singkhuam tungah nang le kei a dingin ah hong si-in, hong thuakin, kisatnimna thuakin, kithahlupna thuakin, tua tungah hamsiatna khang thum, khang li, khang nga a kizop ding hamsiatna, dam lohna, lawhcin lohna, khansihna teng khempeuh a dingah a mai zo hi ta hi. Halleluiah. Khatvei khut bengin tua Topa pahtawina pia khawm ziahziah ding hi hang. Pate lenggah thuk a nek uh a, a tate hakim ding cih paunak, tua paunak pen kizang nawn lo ding. Jeremiah sungah, Thuciam Thak sungah Pasian Jesu hong sepsakna ngah mawhmaina i ngah nading pen genkhol ahi ve. Tua hi ciangin tuni-in ah nang i mawhna hangin ahih leh nang tua na sep teitei leh na tanu na tapate tungah khanggui kizom a mawhna thuak geugau cih om nawn lo ding. Hehpihna hangin upna tawh gupna na ngah mah bangin, hehpihna hangin upna tawh hamsiatna khempeuh kei le ka khan panin ah kitat khin zo hi cih pen na up ding hi ta hi ve. Halleluiah. En pen hehpihna hangin ah upna tawh gupna kingah hi cih ciang san cih taka sa. A diakdiak ei mi kampaute sung hi ta leh, Kawl lak hi ta leh, hehpihna hangin upna tawh gupna ka ngah hi cih pen za a za sang hi ve. A iang hehpihna hangin ah upna tawh hamsiatna panin ka suakta uh hi cih pen ngaihsun teta thei. Tuni in ah gupna na ngah nadingin na upsuk mah bangin ah Kha Siangtho in hih hamsiatna panin Jesu singlamteh tungah a sihna hangin nang pen tua pan suakta ta na hih lam Kha Siangtho in a thakin hong telsak ngiat ta hen. Hong umsak zo ngiat ta hen. Halleluiah. Upna cih zong pen um in maw cih gawp pong tawh ki-um zo hi lo ahi ve. A Kha Siangtho mah in ah upzawhna tha hong guat ciangah a ki-um hi pan. I gensiam luatna tawh kuamah piangthak tuan lo hi. Bangzah takin thugen siam i thangphial zong ama thugen nal kei hoih kei cih bek hi dingin pianthakna taktak pen Kha Siangtho in a sep kei leh, Kha Siangtho in a na lawng kei leh kua tu kua ta piangthak thei ding hi lo hi. Tua mah bangin tuni in ah eite pen bang hiam cih leh hamsiatna sungah a om om ding hi nawn lo hang a, dam loh detkeina, gualzawh det lohna, hauhzawh loh detkeina, zawng tentan detkeina, khansihna gui hamsiatna sungah a tutu ding i hi nawn kei a, hehpihna hangin upna tawh tua panin i taikhia ding a, halleluiah. Hamsiatna khempeuh tawh i kisai nawn kei ding, halleluiah. Khatvei khut bengin a Topa tungah kipsakna nei khawm ziahziah lai ni. Tua in hih hamsiatna pen zadah mahmah hi ngei, ta citciat ah. No na deih hiam bel theih khang. Hauhna khawng kizom suksuk cihte bel hoih ven cin. Pil ngiat cih khawng bel hoih ven cin. Yang hih hamsiatna tawh kisai pen pawlkhat gen nuam hi hang. A beisa in ah, a zani takin ah zong ka gen mah bangin Pasian nasem innkuan sungah khang cih khawng pen ut lo kai ve. Zanin zong themcik khat gen hang in ah, haksatna thei zong bang cia eng khol lo, Pasian nasep khawng noptuak zong sa khol lo lel kai bang. Zawng zong kisa. Tua pana 2010 teh piangthak in ah Jesu Gumpa le Honpa sangin nuamsa lua, a dang ka sep ding thei lo kai ciangah, Topa, nong it ka lungdam, nong ngaih ka lungdam, kei hong it teh, ka mawhna hong maisak teh, tunin hamsiatna khempeuh pan zong hong maisak teh. Nuam lua kai ve. Bang hang a nuam lua, bang hang a nuam lua ka hiam cih leh, tua laitak pen kei pen hong it hong ngai ding om kisa ngiat lo, kei le kei ka khansan a, kei le kei ka feeling ah, kei kuaman hong it lo. Hong it penpen leitungah kei hong kuppih ding le hong deihsak penpen ding ka nu'n hong nusia khin ahih teh, kei pen si leng zong ka pate ka sanggamte a kap ding zong hi lo. Hih pa si mengmeng lel le hoih in teh, hong ci lel un teh cia, kei le kei amau hong cih lo hang tua ci kingaihsut tawm kai ve. Ei lakah tuni in ah itna ngah kisa lo in ah, mawhnapi tawh om in kisuang giugiau dingin mi itna ngah kisa lo pha deuh, i khangualte itna ngah kisa pha lo deuh i om leh, kei zong tua dinmun na om hi a ing. Bang hiam cih leh ka pa'n ah, ei Pasian nasem i hih tak ciangin ah, hih bangin na om om lai ding leh kei pen ka haksatna tam mahmah ta hi teh, ka Pasian nasepna pan ka khawl loh phamawh ding hi Khaipi, cia zukhamsa ka ciah zan khat hong gen teta ahi ve ka pa'n. Tua hun laitakin aman bangzah na a sa tam cih pen ken phawk kha lo ing, zong awlmawh lo ing. Kei a ding a pau khempeuh hehna bekbek, thangpaihna bekbek ang piang. A iang tun Pasian thupha tawh zi khawng nei in ah ka om ciang ka pa pen khual mahmah kai ve. Bang hiam cih leh amah a nuam hun ciang a kikuppih ding om lo. A dah hun ciang a kikuppih ding a zi om lo na hi mawk. Tua kawmkal ah kei pen siat cih taka sia kei lai mawk kai ciangah lawmpa pen Pasian nasepna sung pan mi in ah a kawk ngam lo bek, meigong khat ahih man bek a kikoih bek in, na tapa aw le awi kei si, na tapa aw le a bang cia le na zi nusiat khit kawmkal ah amah gina kei si cia mi tampi takin gennopna pen nei ding hi cih pen tun damdam a phawk kai ve. A dah ciang a kikuppih ding na om lo na hi kei mawk a, amah tawh ka pa ci-in ah. Tuni dong amah bel ko ngitna tawh amah kia om kei hi. Tua leh aman tua ang cih ciangah, a iang tua hun lai-a tua banga ngaihsun thei kha vet lo. Sia tektek, heh tektek, mohphu nangawn khamang pia zo lo pa kei sungah amah pen tua bek a mu kai ve. Aman Pasian nasep khawl ning ang cih ciang ken khawl ve, ka sung pan ka kam pan ka cih loh bekin nawh khawl lo, tun khawl lo a ci nuam kai ve. Kei zong nang ta ka hih ut keng a ci nuam. Tua kawmkal ah ka siapi Pau Sia Nang in ah khatvei hong sam in ah, a inn vuah hong tutpih in. Ka area pastor-te uh zong khat khit khat hong tutpihpih hi mai. Hong tutpih khempeuh pen lampi ah mu leng en gega pah. Sia Nang in hong sam in, tu dih ve Khaipi. Hong gen kei. Amah zong bel tua pan mah a kikhel to ahih ciangah, tun ngaihsun lecin na zat sum le paite khawng, na zu dawnna cih khawng, na hoih loh na hihna khempeuh, na mite in ah i pawlpi sungah mite in sawma khat a piak ciatciat hi mawk in ah, haksa pi a pawlpi mite in a na piak Pasian itna zahtakna le ko na pate Pasian nasemte itna tawh hong piak hi. Meigong zong om hi. Haksa tampi tak om hi. Anteh thei puam a zuak mi tampi tak om hi cia, tu dong ka bil kha kilo kei. Tua teng i sum teng nang zu dawnna zang cih mawk pen thupha gim kai het lo hi. Na pate kote belmang nong zutna hi hi pen. Tua hi teh hoih vet loin nang le nang hong kikhel sawm in, ki-ap in, hong cih ciangah heh cih taka heh, ka sungah so cih taka so ahi ve. Kikhel sawm dek suai lo. Hih in kei hong tua cih vial mahmah, ka pa lah hi lo a cia, ka sungah hehna dim lua kisa, hih pan ka pusuak lian ciang a zah nih dawn ding hi lian. Pusuak nasia takin tua nih dawn kai ve. Kham kitom inn tung heh. Tua bangin om in, a iang Pasian itna kei tungah 2010, zan nitak ka gen mah hong tung ciangin ah, piangthak gupngah kitel in ah, ka nuntakna hong kilamdang in ah, cikmah hun a ka phiat zawh dinga ka ngaihsut ngei loh za bang peuhmah pen, zu phiat nuam mah, a hoih lohna dang tampi tak phiat nuam mah, a iang za peuhmah phiat zo nawn kei ni ngei ka khan sungah cia, kei le kei ka kingaihsut nangawn. lamdang tua ni a kipan tuni ciang dong zatep kik cih bang ka nuntakna sungah hong om nawn lo. Topan hong zawhpih paisuak hi. Tua pana kikhelto ci ni. Kikhelto inah Pasian tung ka lungdam lua. Topa i zahtakah kei hong it. Kei le kei nangawn ka kimaisak zawh loh ding mawhna tampi tak a sempa hi veng aw. Ngaihsun kik ka hi ve, ka pate inah hong cih, mite inah hong it zawh loh, hong lipkhap pen ahi lo ding na hi zen. Ithuaina khat zong nei lo mawk i cianga. Tua teng tawh Jesu Gumpa le Honpa sang Pasian itna ka ngah tak ciangin nuam cihtakin nuam inah ka nuntakna sungah Topa ken ka hih ding bangmah thei keng ei. Kei pen kuamah itna ngah ka kisak loh laitak nang itna ngah inah tua in lungdamna hong pian ka sep theih pen nang kong phat bek hi ci ka hi ve. Kawlpi ah Taungphil ah thungetna huan a cih khat om in tua takah pai den inah 2010 kum ka piangthak khit a kipan tua nisima pai, ni khatah khat vei pai pen tha ngah zo lo, ni khatah nih vei pai lungkim zo lo, thum vei ka pai uh nuam, li vei ka pai uh nuam. Sani nipi Pasian min phat ding pen a ngak zo lo khat hi. Bang hiam cihleh ken ka sep theih a dang om lo. Topa lungdam ing cia lamlam nuam. Topa nuam ing nong itna hangin cihna amah phatphat nuam. Lungdam koh nopna lungsim bekbek ka sungah hong om ahih cianga nisim tua pai tai phei hi den. Pasian min phat khua-ul kai liangah April kha hinah Kawlpi ah tua April May pen sat cihtakah a sat hunin sun tangpi a va pai. Pasian min va phat, lungdam va ko, bang hong it lua khat tawh kimu kha ka hih cianga, hong ngai lua khat tawh kimu kha ta ka hih cianga, hong deihsak lua khat tawh kimu kha ta ka hih cianga, ka kihhuai laitakah hong kawipa, ka kihhuai laitakah hong nampa Jesu tawh kei tang dinga hong si aw Topa nangmah itna cin amah i itna ka tel ciang a hi thei nawn vet lo, a kikham zo hi nawn lo. Sani nipi pen ngak lah hi. Tua ahih cianga nisim inah tua va pai-in om toto, om toto, tua leh cito ni inah Pasian nasem ding zah dongah ka sungah khensatna om in Lai Siangtho sang va kah ka hi ve. Tua teng tawh sang man 2024 ah, sorry, 2014 kum a sang man. Sang man in ciah a tunga Pasian na a sem nuam vet lo leh Pasian nasem innkuan sungah om a a kisik pa hi. A yang Pasian na sem kik nuam lua. Kei hizah hong it Pasian a ding ken bang sepsak thei ding? Kei sep theih ding bang om ding hiam? Topa gam le lei a ding kei bang pan mapang thei ding cia lawp cihtaka lawp. Mun bek ka phiat kha zong, ekbuk bek ka sawp kha zong, bangbang hi taleh Pasian a ding ka sep kei a leh hizah a kei hong it pa, hizah a ka mawhna hong maisak pa, hizah a ka nuntakna hong lumlet pa Pasian pen ama a ding khat teitei ka sep kei leh cih bekbek lungsim sungah om ahi ve. Amah phat kawm Lai Siangtho sang kah man inah 2014 tek ciah. Ka ciah cianga, ka ciah ma vua Lai Siangtho sang man ding cianga a kigen den kei thu pen bang hiam cihleh, sang man lecin nang koi a sem ding cih pen a kidong hi den ahi ve. Bang sang bang sang ahi zong i man cianga. Tua le lawmteng tawh kiho ngeingai inah nang koi a sem ding ci. Khat khit khat kidong. Kei bel ka sepna ding om nai kei vaw kici ngeingai. Tua le kei kha le a tung cianga ka lawmte inah nang bel kei ciang hong dong nawn lo mah. Nang bel hampha lua teh. Ei AG pawlpi sungah zong pawlpi lian mahmah khatah Sia Go nang hi a, na pa hi a, amau tua pawlpi na pankhia, nang tung lecin mun ngah ziau ding na hi ve, hampha teh ci ci. Ken bel aw hi mai ci lo inah a yang ka sung pana hong pia mah sam lo dia cih khat koih ka hi ve. Ciah photphot leng bel pia mah sam lo dia cih tawh lungmuang taka Lai Siangtho sang mana ciah. Ka ciah cianga ka pate pen section meeting na om inah hong dawn ding om lo hi zen ahi ve. Khangno khat in hong dawn inah tua tawh inn tung. Inn tung in inah mi na om lo, ka to pen inn maite kheng nusia zel ka hih ciang bawh kei le kei hong lutsuk. Lawpna lianpi tawh Pasian a dinga bang munmunah ka sem kha zong cia lawp cihtaka lawpna tawh ciah hi ta. Inn tung ta. Kuamah na om lo. Tua cianga meeting a man cianga Sia Go Nang le ka pa innah hong pai innah siapa zong hong bang phei innah, "Ei, Khaipi cidam hong tung maw?" ci. "Hei, hong tung ing ei," ci. Ka ngaihsut ka bilkha om pen dena ka lawmte cih om. Tua kipan nang pen pawlpi ah tua panmunah hong koih nung ei cih hong gen tam cih bekbek ngak ka hi ve a kam uh pan. Hong pai lo tua kammal. Bang ci hiam cihleh, nang Yangon ah na kihelhna pawlpite khawng innah hong kho om lo ei a, hong kho khawng om le tua khawng na pai lecin, sem lecin tu laitak la pawlpi ah a awng kei la om lo ahih teh, ahih kei leh Kawlpi khuasung khawng ahi zong hong sam khat le nih om leh na kizom lecin Khaipi na mawk om sang tua pen hong deihsak hong ci maw? Ei pen lametna lianpi tawh a ciah hi na. E mawk peuhmah aw le. A bangci dan, ei lawpna tawh hong kituak pha lo ahi. A yang phamawh sa lo. Tua teng tawh om in ah, mun dang khawng pai kawikawi in ah, mun tuamtuam ah hong kisapna om, kisap lohna mun om, tua mun ah pai, hih kei, hih theih zah ah Pasian a ding na sem ci ni. Tua le siapa in hong ho kik dih sin, bakha ciang tuni 40 ciang ka mang ah mang man ing. Tua dan tua dan in mang hong mang in. Manlang takin tua annual meeting lap ah hong ciah in. Nang pen pawlpi ah youth pastor kong koih ding hi ci a hong gen ahi ve. Tua ciangah kei zong tua laitakin Sia Thang Tawng in la ka bawl laitak uh hi in ah, a man lian le thakhat a mawtaw letmat phiat in Kawlpi ciah in, ci mai ni, 2015 pan a ka pe ah khangno makai a om to hi, tuni dong. Pasian na sem toto in ah. Dena ka cih mah hih hamsiatna tawh kisai pen, ka pate a unau vua hong khansih ahi ve. Ka pate pen, ka papi, kei theihna ah, sorry, ka palian a cih khat, ka pa nuai a khat sum zong hi in ah, Phakan lam khawng sum zong hi in ah, hong ciah in ko in ah, AIDS natna tawh hong si. Tua khit ciang i Thang a cih a neu penpa, ka pate unau 10 pha a neu penpa zong tua dan mah, Muko lam a sum zong a va pai kawikawi hong tung kik in ah, ko kiangah hong tung in dam lo sang tung. Tua zong bang hiam cih leh AIDS mah tawh hong si. Nih hi ta, ka muh sinsen vua, ka piangthak ma pek vua, ka neu pek vua kipan ka inn vua ka pate unau hong si ciatciat, nih mu ta. Tua cianga Falam lam pana a sawt lo khata phone pai leuleu inah bang hi leuleu hiam cihleh ka papi, ka pa u inn luah ding pa pen Falam ZTC a tua Tuiphum Lai Siangtho sang kah lei a thuap a nasia mahmah pana zu khamsa a tua kia in a lu kitamin si. Tua cianga tua teng ka nu, tuakto in tua khit teh kua hong si hiam cihleh ka nu hong si. Tua khit ciang ka pa sanggamte mah, ka pa suak tua Taingen, Ansai, Zalatphiu Ansai pen ka pa naute hi inah Taingen ah. Ka pa suak zong tua dan mah zan khat thu ah a dam kim lai pen zan khat thu ah si cih thu hong phone ging mawk zingsang cianga tua hong si. A sawt nai lo khat a, a sawt nai lo khat a, ka pa i sanggam numei khat mah i nuam a cih khat, tua ka pa suak a sih khit a sawt nai lo kum khat a kihal lo a hong si leuleu mawk ahi. Tuate ka nu sanggamte khat si. Tuate a sanggampa nung deuh a hong si. Tua a man khit teh ka ni tapa khangno lai khat si. Ka pa lian a cih i tapa accident tawh si. Si ziahziah, sihna pen ka innkuan sung vuah ka pa bangin a kham a kham hi ta. A dah teh bang cia a vun khauh ci dih a. Kawlte pau le a ye khun thu ta. Tua sihna tawh kisai pen kap theih dinga zong tuat nawn lo zah dong dinga tua inah hong zuizui tawh kibang ahi ve. Tua le khatvei ka pa na bang ci hiam cihleh innkuan thunget ka neihna sung khat vuah ka pan bang ci hiam cihleh ei pen khansihsih mawk ih cianginah cih kammal ka pan hong zang vat ahi ve. A khansihsihte hi mawk ih ciangin ci amah tua tawh a lungkham kei, na lau kei, ka tate zan dena ka cih mah ka kisiat laitak khawng ka pan tua tek a na ngaihsun ding cih pen a nungphawk sansan kai ve. Ka tapa ang ciah hak lo sia le koi lai khawng bang a ci tam cih a ngaihsunsun ding. Aman bang a lungsim sungah ei pen khansih hiang cih khat a lungsim sungah na kem ahi ve. Pasian na a sep kawmpipi mah. Tua le ka pa na khatvei tua hong gen tak cianga ei pen khansih thei mawk hangin cih cianga ka kam sung pana kiging lohpi a ka pa kiang bang ci kiam cia, pa, tuni a kipan na kam panin tua pulak nawn ken. A dangte bel thei kei ang, a yang Jesu gumpa le honpa i san khit a kipan singlamteh tunga Pasian in hong sepsakna thei a, um a i san khit a kipan Pasian itna ngah, mawhmaina ngah, hamsiatna, khansihna pan a suakta innkuante hiang cia. Tua ni ka thungetna vua ka pa gen kai ve. Thakhat thu a ka pa na bang ciam cihleh a ihmu bang hileh hong khanglosak ci. Hi mawk mah i mate cin ka innkuan vua khut kilen a thu ngenin tua hamsiatna khempeuh van maimang kai ve vua. Dena i sim Lai Siangtho om mah bangin nang na up kei le bel thei keng. A yang tunin tua Jesu hehpihna hanga upna tawh gupna i ngah mah bangin hehpihna hanga upna tawh hamsiatna pan a suaktate i hi hi cia i up theih ding a thupi ahi ve. Halleluiah. Tua pen ka innkuan bua pulak inah bang ci kiam cih leh, ei innkuan pen tuni a kipan khanggui kizom a Pasian nasem dingte hi hang. Khanggui kizom a khansau dingte hi hang. Khanggui kizom a a hau dingte hi hang. Khanggui kizom a hamsiatna, sihna, khansihna khempeuh tuni a kipan singkuang tungah Jesu in hong satsak khin. Ei pen i hihna kilaih khin. Zanniakte cih bang hi nawn lo hang a, ei pen mullite cih bang hi nawn lo a, tuni a kipan Jesu innkuanpihte hi ta hi hang ci ka hi ve. Halleluiah. Khatvei khut bengin Topa pahtawina pia khawm ziahziah dih ni. Ute naute, tuni in i hihna hong kilaihsak thei pen midang hi lo a, Jesu gumpa le honpa na sang leh Jesu sungah na hihna teng a kilaih hi ta. A luina teng kikhel a, a thak suak ta. Hamsiatna tawh kisai nawn lo, zawnna tawh kisai nawn lo, dam loh detkeina tawh kisai nawn lo. Tua hamsiatna khempeuh Jesu in singkuang tungah a vekpi in ah hong sepsak khin zo ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei ci ziahziah khawm dih ni. Hamsiatna khempeuh tawh ka kisai nawn kei hi. Khanggui kizom in hamsiatna tawh ka kisai nawn kei hi. Jesu Khazih in singkhuam tungah ko innkuan adingin, kei le ka suan le ka khak adingin hamsiatna khempeuh, khansihna khempeuh, zawnna khempeuh, khantoh lohna khempeuh, laudenkeina khempeuh hong sepsak khin zo ta hi. Ka suakta khin zo ta hi. Khut bengin kipsak ziahziah ding hi hang. Khazih in eite tang dingin hamsiatna a thuak ciangin thukham hamsiatna pan eite a hong tankhia zo hi ci. Tua pen phawk thak in ah ka innkuan sung buah tua hamsiatna pen vat ma in tuni in ah hehpihna hangin upna tawh gupna i ngah mah bangin hehpihna hangin upna tawh hamsiatna khansihna peuhmah ko innkuan ah hong tung ngeingei nawn lo ding hi cih pen upna tawh a pulak khia ziahziah ngam ka hi ve. Ka tate khansau ding, ka zi khansau ding, khan kitulh ding, Pasian na sem ding, khanggui kizom a Pasian na sem ding. Bang hang? Jesu hong sepsakna hih hamsiatna teng khempeuh tang ding zong a pa ahih teh tua i up kei mawk leh tua i up loh pen ei a hamsia hi. Tuni in ah tua a um thei dingin Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Daupai na kisa kei hiam? No innkuan in sum zong den, na pu na pa khang pek panin sum zong leiba nei den. Sum haksa pi-a zong, nisa lakah, guahzu lakah, khuadam lakah sum zong kei. Na sum zongna khempeuh innkuan sungah dam lohna bekbek ah zato ah zang den kei innkuan na om uh leh, tunin tua teng khempeuh, tua hamsiatna khempeuh singkhuam tungah Jesu Khazih in pia khin ta a, tua zawnna, tua mapai lohna teng khempeuh kivat maimang khin ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka nungah hong zui vo. Hehpihna hangin upna tawh gupna ka ngah mah bangin, hehpihna hangin upna tawh hamsiatna khempeuh panin suakta khin ka hi hi. Suakta khin ka hi hi. Damlohna panin suakta khin ka hi hi. Khanggui kizomin natna khempeuh panin ah ka suakta uh hi. Ka suakta uh hi. Ci ziahziah lai ni, ka suakta uh hi. Ka suakta hi. Khut bengin awngin tua suahtakna hong pia Topa phat ni, awng ziahziah ni. Hei, halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciangin, tua pen tel cihtakin tel ka hih ciangin, aw, khatna ah ka tel pen hih hamsiatna pan, khanggui kizom pan ko suakta ta. Ka hihna uh kilaih ta. Jesu gumpa le honpa ka sang ciangin leitung ci le sa i ciaptehna, beh le phung, min le zate hi nawn lo. Kei pen Pasian innkuanpih khat hi ta. Pasian tawh ankuang umkhawm pa hi ta. Pasian tanu hi ta. Pasian tapa hi ta. Ka hihna kilaih ta. Mithak hi ta. Jesu sungah ka hihna tel ka hi ve. Tua ka telna in suahtakna hong pia, hong cidamsak, hong damsak lai ding. Thupha hong pia, hong pia zaw lai ding. Hong lungdamsak, lungdamna a tamzaw hong pai lai ding. Hong hausak, hauhna lianzaw hong pai lai ding. Hong gualzawhpih, gualzawhna lianzaw hong pai lai ding. Halleluiah. Tua pen tel cihtakin tel. Khatna tua ka telna. Nihna ah, hih hamsiatna tawh kisai dena ka cih mah, keimah mah in Pasian nasemte innkuan ahih leh zawng ding, mi neih bang nei zo lo ding, haksa den kei ding cih pen ka mindset ah a om cip hi. Lau den Pasian nasem ding ahih leh, Pasian nasem ka kipat toh kawmkawm in ah, damdamin i sep kawmkawm in Pasian khat khit khat hong hon toto ahi ve. A vekpi-a a kithei kei, a kikei cih zong hi tuan lo. Paito kawmkawm, 2015 Agape ah hunbit nasem a om kawmin hi in, paito in ah, hauh ding cih peuhmah ka lungsim sungah ngaihsun zo ngei lo. I mindset ah zong pen bang om hiam cih leh, Pasian nasem ahih leh ei mi diakdiak bang pen hi thialthual ding. Hau lua leng zong hoih lo, zawng lua leng zong hoih lo. Hauh luatna bang mawhna sa liang. Zawn luatna ciang la thu ngen lo maw, ki-ap lo maw? Pasian nasem pipi, genthei valval den ke, kici den. Tuate kikal ah kei om om ka hi ve, 2015 kei tum tak a om in ah, khasum kisang ta. Tua le lawm ngai hi lai. Tua ka innkuanpihnu mah tawh bel hi sam in ah. A tua amate bel, a ei saih lamah bel a tuamtuam tawh kingai cin hi maw. Ka tua, 2010 ka piangthak khit a kipan pen lawm ka ngaih pen amah lian ahi ve. Kum 7 vilvel kingai ka hi ve ua. Kei Lai Siangtho sang ka, tua khit ciang amah ang kah. Upmawh lopi a amah ang kah in ah. Tua ciang amah pen hong kahto beh nuam lai ciang kum 3 ngakto kik, M.Div ka kahto lai ding ci kahto ngak in amah sang man ciang a kiteng ka hi ve ua. Lawm ngai lai i ciang a mopawi bawl nading khawng tuattuat e. Pasian na i sep kawm a, Pasian nasem khangnote khawng zong maw, a buaina tuamtuam om hi. Tuattuat in ah, mopawi la nasia taka bawl nuam pian, mi bawl teng ngaihsunsun, en en, i lawmte bawl teng en to. Pre-wedding cih khat hong thang ngai ve. Pre-wedding kizaih kul hi pongmawk. A kua thu theih hiam thei lo. Tua pen sum beih nading lompi khat ahi ve. A mopawi pa nai vet lo, tua man zaih ding bekbek pen. A teng bang zaih hiam khat a bei ding maw, ka laisai i khasum tawh, tua man zaih ding tawh ngaihsun khat. Nihna ah, pawlpi inn tam zong pen tua lai-a kei tum taka, a lai, hih inn teng sam kei mawk leng Sia Daniel tapa in a mopawi bawl in ei inn sam lo cih ding a maw taw. Hong pai le hong pai loh thu khat in inn 300 val pheisa pia ding hi mawk. Tua teng nek ding ngaihsut kul, a pualam ah i lawm i gual om la. Ka laisai tawm bei ken ci ci, laulau kai ve. Pasian nasep kawmkawm mah in ah, mopawi bawl ding nangawn a lau hi zen veng aw. Kuamah hong theihpih loh kikawmkal ah kei le kei van gik pok e. A hiang suahtakna khat koi pana ngah ka hiam cih leh, Jesu zawngkhalna hangin a hauhna cih pen ka zak bek hi zenzen lo dingin ah, hehpihna hangin upna tawh gupna ka ngah mah bangin, hehpihna hangin upna tawh hauhna zong la leng kei a ding hi lo maw cih khat plaksa, a bang cia ka sungah theihna khat le upna khat nei ka hi ve. Tua pan 2016 pana kipan tua pulak ka hi ve. Ka Jesu zawngkhalna hangin ka hau hi. Ka khanggui un ah ka hau ding hi. Pasian na sem ding, hau ding, piakhia ding. Pawlpi sungah sehawm a khat a tam pen khia ding. Aw, mizawngte huh ding, mi haksate panpih ding, a hau ding ka hi, a piakhia ding pa ka hi, a piakhia ziahziah ding pa ka hi. Ka suan le ka khak, ka khanggui un ka hau ding hi cia 2016 pana pulak to ziahziah ta. Ka mindset sungah bel Pasian nasem ahih nak le zawng ding, cycle hoih nei lo ding, puan hoih nei lo ding, phone hoih nei lo ding, mawtaw ngaihsut a zong ngaihsun lo. Inn hoih ngaihsun ngei lo. Ahi hang 2016 pana lai-ah gelh in, notebook sungah gelh in ah, 2016 pan ka mopawi pen a nasia pen a bawl ding, Kawlpi khua sungah a hoih pen a bawl ding, man tua lai-ah zaih ding, Kawlgam ah koi lai-ah minthang hiam man zaihna, tua lai-ah ka zaih ding hi cia gelh zihzian chet 30 val bang gelh ka hi ve. Bang hang kei hi thei lo ding? Bang hang ko hau lo ding? Bang hang Pasian nasem a zawng ding? Bang hang Pasian nasem a genthei ding? Ka hau mah kei, ka up nak le ka Pasian in na up na nguan ngam zah hong pia ding a cipa pen ka Pasian hi lo a hiam? Ama zawngkhalna hangin hauhna pen kei a ding hi lo a hiam cia upna thak ka sungah hong om ahi ve. Hong nungta kei. Hau pah maw ci leng hau pah lo e. Nei pah maw ci leng nei pah lo e. Tua bangpi a paito paito in lamdang ka sak mahmah pen America cih khawng gamdang cih limlim pen bang hiam cih leh, koici kipai leh ngah ding cih kei ngaihsutna om hiam cih leh, UN ngak vet dinga Malay pai i hih leh Malaysia kitung ding. Tua lo a sum zong pai zong dinga i pai nop leh Malay kitung ding. America, Australia cih khawng, Europe a dang mun tuamtuam kei mahmah bang pai theih nading lampi omsa lo. Bang hang ko pen beh le phung tawh khang lo citciat. Ka pa pen Phalamte in ko Tedim lakah a khang hi. Ka nu lamlah amau TCBC te ahi ve. TCBC te cianga misi nangawn pen nunga ka nu no a si bang uh pen a gei-ah i tut nop hang kingah lo. A TCBC te amau a misi cianga a vekpi uh a amau teng lut in ah ei teng pusuak kha. A pualamah ei tu kha. Hi si zen. Amau upna paidan a tua mai cianga tua in hong khaktan ahih ciang kizom thei lo. Min behpawi khawng, khuado khawng a bawl ciang ko tua khawng thei se lo tu dong. A tua bangpi ah hici pai kei kai ve. Tua ahih ciangin kei pen ka beh ka phung cih dan lah om lo ahih ciangin gamdang khawng sam ding cih khawng beh le phung neite khawng bek kisam thei ding a maw taw. A nu a pate sanggamte pai a, nu sam pa sam nau sam cih bek pai thei ding ci-a kei le kei a ngaihsun ka hi ve. Ahi hang tua mah bangin upna tawh pulak to in ah, ni khat ni ciang leitung gambup mun tuamtuam sik ding, Pasian min tawh ka pai ding a. Nidangin Malaysia pai nuam, nasem nuam a, UN card ngak nuam a, a pai zo lo. Ahi hang Pasian in tua leitangah ama thu hong gensak ding. Upna tawh 2016 pan a pulak lak ta. Hauh nading pulak. Pasian in leitangte hong piak nading, ka gamgi hong keksak nading, Jabez bangin ah, Topa kei thupha hong pia inla ka gamgi hong keksak in ci-a gen ziahziah, ka khanggui sung vuah, ka pa'n a tuak khak nai loh, ka pa'n a sik khak nai loh leitangte tungah ka pai theih nading, ka innkuan sung, ka beh ka phung sung vuah ka ngah ngei nai loh thuphate ka ngah theih nading vuah, Topa nangman na tapa Jesu singkuang tungah kote tang dingin sihna thuaksak khin na hih manin, tua thupha teng khempeuh Jesu min tawh ka la hi, ka ngah ding hi, ka um hi ci-a pulak. Pasian na ka sep ding ciang 2010 Lai Siangtho sang kah dingah ka pa tawh an ne khawmin gen ka hi ve. Pa, Lai Siangtho sang kah nuam ing ci-a ka gen kawma ka khitui luangin ka pa zong an neng khawlin, Khaipi, hih pen nang hi lo, na sungah Kha Siangtho i hong sapna, hong sawlna, Pasian i hong sawlna hi, lungdam tak hang, kong sawl ngam vet loh hi na. Sum lom tampi tawh nong ciah sangin tua kammal nong gen pen kei tha hong dim hi ci-in thu ngetsak ahi ve ka pa'n. Bangci thu ngetsak hiam cih leh, a hong thu ngetsak pen tuni dong ka lungdam mahmah. Ka tapa Thian Khen Khai, pilna tawh hi leh gualtung tuang zo lo ding Topa. Pilna, a kisapna pilna na piaksak in. Sum le pai tawh hi leh kei a pa na a deih leisak zo kei ning, sum le pai a sangsap nangawn pia zo kei ning, nangmah Jehovah Jireh na hih man ka tapa na sik in. Ka sik nai loh leitangah hih ka tapa Thian Khen Khai na siksak in. Khanlawhna a kici mun khempeuh ah amah na hawm, na pasak, na kialsak den in. Kawl lakah, Zo lakah na zang inla, leitungah kei paikhak lohna pulpitte tungah a sik ziahziah dingin ah, a khanggui dongin ah nangman thupha na piaksak in ci-in, nasia taka ka pa na thupha hong pia in, tua thupha thungetna pen ka bilkha om den ahi ve. Tua thupha hong piak kawm mah 2016 ah tua teng pulak pulak in ah, lamdang ka sak mahmah den a ka cih mah bangin, lawm kingai, zi kinei ding hi ta. Bang cih leng koici bak zawh ding thei lo. Den a ka cih mah gamdang cih khawng ei pai nadingah a kituat ngei lo. Lampi hong kihong, Singapore, Malaysia pai cih taka kipai. Pasian thupha tawh. Nidanga i lawm i gualte a pai teng khempeuh pen tua ci, tua ci cih nai lo. Amau pen ei i thapiak a ngai kik na hi tuni dong. En thapiak kik kul dong a Topa na nate hong hei ziau. Tua pen koi pana hong pai hiam cih leh, singlamteh tung pana mithak i hihna pan i hihna hong kilaih hi. I ngaihsutna hong kilaih, i san thupha hong kilaih, i nuntak dan hong kilaih. Halleluiah. I nunzia hong kilaih, i pianzia hong kilaih. Halleluiah. I gamtatzia hong kilaih, i thupha san dan hong kilaih, i kalsuan nop dan hong kilaih, i pau nop dan hong kilaih. Aw, hih singlamteh tung pana Jesu sungah ka hihna taktak pen tua ahi ve leh, tel cih taka tel toto, sin toto, gen kawmkawma ka paipai leh, 2018 ciangin ah America ah hong kisamin Sia Sangpi tawh hi. A kisapna a hang pen lamdang mahmah ahi ve. Tedim section tenah kum siminah section sia khangno pawi hong samin tua kei worship makaih hi. A tul bangah omin tua worship makaihna sungah pen bang hiam cih leh backup om lo. Kei ka pai ciangah amau backup koih lo. Kei kia bekin a tul bangah makaih. Nidanga a 2019 kong pai uh a Kiki cih drum tum inah, aman mic hih mungtawng a cih keyboard tawh aman mic tawh hinah hong sakpih zel uh. Tua pen kum nih kum thum tua dana makaih nuamsa lua. Pingpih 2017 hiam khatah Sia Kim Pau tawh Pingpih a pai inah, muka zong a gina mel lo. Guah zu le a tak kelhkelh muka nuai-ah vui khu ziahziah, pangka cih a om vet lo ah, ni li sun li zan li Pasian min phat ziahziah, diang ziahziah om. Tua pen Sia Kim Pau inah video phone tawh na zaih inah Singapore a tung cianga internet a na khah. Tua laitak pen ken Facebook khong a zang hi lo. Viber bek zang. Tua le tua pana na ki-en in mi tampi takin na na en inah, tua America omte na bang ciang ciang, i pawlpi sungah hih pa sam leng, aman Pasian min hong phat le nasia ding hi, hih Sia Khaipi contact ni cia, contact nadinga a kikan uh ciang Sia Sangpi a sap uh tawh kituak ahih cianga na contact sak in. Hong hopih. America hong kisam hi, hong kithawi in ci mawk. A keimah ka idea leh ci. I ngaihsutna a om ngei lo. America cih peuhmah dena ka ciang beh le phung sanggam u le nau neite bek a pai thei ding a sa kai. Kei pai theih nading lampi peuhmah om a sa lo. Ahi hang i pulaklak, i upna zahzah Pasian in ah hong piapia, hong dimdim mawk ahih ciangin hih khangto thei lo ding cih hamsiatna, hau thei lo ding cih hamsiatna, khemna teng khempeuh pan Pasian hong suaktasak in ka buk mun hong tangzaisak ahi ve. Tua va pai in 2018 visa ka tin leh hong ka paipih ding Sia Sangpi bang hong laupih kei. A ngah mawk tam maw, khangno khat bang pai ngei lo lai ci mawk ci lecin tua pai. Pasian thupha tawh ngah pah. Hih lai-ah ngah ding, ngah loh ding a haksa, a baih tam bel theih lo. Kawlgam ah tua laitak a zong haksa, tun zong haksa hi e. Tua ngah in ah va pai kai ve. Va pai gemgam in America va tung in, va thupha hong pia in kum 1 man, kum 2 hong kisam kik. Covid le Covid tua i gam buaina om kei leh kum 3 hong kisam khin, hong kisam nuam den hi dia. Europe bang pen hong kisam hi in ah, Sia David Lat tawh Sia Thang Tawng tawh ko teng ding hi in, America 2019 ka om laitak tua pan a leng lian ding. Ka siapa uh in, Sia nang in bang ci hiam cih leh, hong ciah phot in. Na zin sawt lua ahih teh Europe pai nawn ken ci in. Europe a te bang khasia e. Pai nawn lo, cancel kik in ciah vingveng, ka siapa i thu mang in ciah suak vingveng Kawlpi ah. Tua zah dong liangtak a Pasian thupha hong piak nading pen bang hiam cih leh, amah i san khit teh i hihna kilamdang hi. Hehpihna hangin upna tawh gupna ciang bek a khawl nawn kei ni in. Hehpihna hangin upna tawh hamsiatna teng khempeuh maimang khin ta. Hehpihna hangin upna tawh zawnna teng khempeuh beimang khin ta. Halleluiah. Halleluiah. 2018 tua tungin tua pan a, Pasian thupha hong pia in ah album khat thoh thei. Kawlgam ah. Tua khit ciang 2019 pai in ah ka ciah ciang a mopawi ding kigel in. Ka zi bang pen a hamphat dan, tu dong cici kai ve, hamphat taktak ci kei nong ngah zizen ci kai ve. Aman zong bel hong ci zel in ah. Bang hampa sa hiam cih leh, tua ka yinte, company khawng a nei San Francisco a om hi in ah. Amau designer puanlam a nasia mahmah pawlkhat tawh amau kithei hi. Mopawi ding ka cih uh ciang a ka zi i quota teng khempeuh tua amau ngen. A nget khit ciang a gamdangte modelte i puankhuina ah va ap hi zen ahi. Va ap in tua teng hih sitset in ah tua man ciang a hong puasak uh. Hong puasak uh in ah ciahpih. Tuate ka mopawi ding uh ah ka zat ding cih dan ah a tuamtuam hong pia keng, ka mopawi uh bang pen bangci ding hiam, kei sum personal bang ah a bei pen tawm mahmah mawk ahi ve. Ka zi bang pen tua puansilh kha in ken bangci hiam cih leh hampha taktak ci kei tawh na kiteng khak, midang khawng tawh hi leh hih bang puansilh kha lo ding ve cin cia. A puansilh kha bang zong hampha hi ta ta cin. Tua leh Yangon va pai in ah Forever a cih tua manzaihna den a ka cih pre-wedding. Ka khan ah tua lai-ah nupa man bangci dia pre-wedding khawng zaih kha ding a ka kingaihsut ngei vet loh. Ahi hang 2016 pan a pulak to Topa ka mopawi ciangin ah tua teng tua teng hong hihsak thei in. Sum le pai zong hong pia in. Upna tawh pulak a gen to kawmin Pasian thupha hong pia in tua Yangon va pai thei, sum tampi tak bei mah hi. Ahi hang Topan hong zawhpih. A man khit ciang ka ngaihsut ngei loh honeymoon pai ding cih hong om mawk ahi ve. I gengen leuh phawk zizen ing e mah bang. Tua leh Thai pai. Phuket a ka pai nading vua vanleng sap khempeuh mi khat in hong hihsak. Va pai kha. Tua teng khempeuh pen koi pan hong pai hiam ci-a ka ngaihsutsut leh ei hanciam zawh ding thu hi lo in ah, Jesu sungah i hihna i theih ciangin ah Pasian in mi sikna mah, mi neih bangmah, mi hih bangmah hong na hihsak thei, mi hih theih sang, mi neih sang hong nei theisak Pasian ei tawh om ahi ve maw cih pen tel cih takah tel kai ve. Halleluiah. Tua Pasian pen tuni-in nang tawh zong om ahi. Halleluiah. Tua hi ciangah hih hamsiatna ko mahmah zunkhum sikhum panin ah khangto zo kei ung cih pen hemkhia ding hiam? Tun ka innkuan sung bang om hiam cih leh ka naute in ah a duhduh a ut bang vuan ne in kidawm lo in ah, ka nau neu pen in ah khatvei tua kong pai ma deuh va zato ka lak uh leh, sekhan ka lak uh leh zunkhum na nei ahi ve. A neu pen numei hi. Tua leh ken ci pah. Siamah khat in ah bang ci hiam cih leh, Sia Khaipi zong kisilh leh hoih inteh ci. Bang hiam cih leh amah a nu pen zunkhum sikhum tawh a chauhkat teng thi a si ahih ciangin a naute in nei ahih teh Sia Khaipi in zong zunkhum sikhum nei inteh, silh leh hoih inteh ci. Zen mahmah. Ka nu neih hanga tua zunkhum sikhum ken neih ding cih peuhmah ken upna a nei vet lo, a hemkhia khin, sawt lua zong om lo ding, na ut banga sit un om lo ding hi a ci kai. Yangon va pai khatvei medical check up bawl. Om vet lo ahi ve. Tun ka nau kiangah om ahi cia bang ci kiam cia tun na gen ding pen nidanga i pulak pen mah pulak ding, zunkhum sikhum thu pia in hemkhia in, kei sungah na om theih nading thu om lo. Hih hamsiatna khanggui kizopna pan hong pai natna satna tawh kisai lo hing cih pen nangmah mah in um inla na pulak leh dam ding hi teh ka nau. Gen kai ve, kei ngiat in sikhan paipih ni thum ni li paipih ciatciat a zunkhum pen 400 val pha zen ahi. A kiteh masak ni lian a kigenna ah ulian bang hileh thakhat thu a li a phiat thei dinmun a tung ahi ve. A yang amah zong tua pulak, mawtaw tung ka pai kawma pulakpih, Vanneisui tungah hih zunkhum sikhum in tuni a kipan khanggui kizopna thu nei thei lo ding thu kong piaksa hong pai nawn ken, Jesu min tawh kong hawlkhia hi. Deihtaka kan unau va pulak in sikhan ka pai kawm vua gen to inah tua banga om in tun Pasian inah damna hong pian tua teng khempeuh pan suahtakna tua hong pai mah vua Topan hong pia hi ve. Halleluiah. Tua hi mah bangin ahi ding mah hi, a pan zong nei ahi teh, na nu zong zunkhum ahi teh cih bang hong pai leh mi in hong cih khak zenzen leh na innkuanpihte nangawn cih khak zenzen leh um ken. Tua teng khempeuh hehpihna hanga upna tawh hih ka zunkhum teng khempeuh Jesu in singkhuam tungah hong thuaksakna ama liamma in damna in kei a hi cin a pulak thei ding Topan thupha hong pia ta hi. Halleluiah. Jesu liamma in kei le ka innkuan damna hi. Thum vei pulakna nei khawm ziahziah dih ni, khat, nih, thum. Jesu liamma in kei le ka innkuan damna hi. Jesu liamma in kei le ka innkuan damna hi. Jesu liamma in kei le ka innkuan damna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei khut bengin aw ziahziah phot dih ni. Hei! Halleluiah. A cidamte hiang, a khansau dingte hiang. Hehpihna hanga upna tawh gupna i ngah mah bangin tua mun pan tunin paikhia ding hanga, ahi ding mah hi ko a thuak ding mah hi, ahi ding mah hi ko a nei lo ding mah, ahi ding mah hi ko a pil lo phadeuh mah hi cih lungsim teng, cih mindset teng kilakhia mang ta hen. Kihemkhia mang ta hen. Jesu hong sepsakna hangin haina hamsiatna pan suakta teh, damlohna hamsiatna pan a suakta pa hi teh, a guahzawn detkeina hamsiatna pan a suaktate hiang. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen ka nuntakna sungah ka sin hi. Pasian in nasiatakin ah thupha hong piaksa hi. 2019 ciangin khat khit khat pulak toto in ah mawtaw deih, ka zi neih ma mawtaw nei dingin ka mopawi pen kei mawtaw mah tawh pai ding cih pen ka thungetna hong hi ta ding. Ka pulakna hi ngei. Na pen upna tawh, hehpihna hanga upna tawh i pulaknate pen Pasian lungkim mahmah cih pen tel cihtaka tel ka hi ve. Piak cihtaka hong pia. Sin cihtaka na sin un, piak cihtaka hong pia ding hi. Topa, mi mawtaw kawma mopawi bawl ding ut keng, kei mawtaw hong pia in. Ka mopawi mah hong pia in Topa. Pulak thu ngen. Lamdang mahmah, 2019 ciangin Pasian in mawtaw khat hong pia in ka mopawi vua. Tua mawtaw tawh mah ka tuangkhop ciang Pasian hehpihna biakinn sung ka lut ma a khitui tawh Topa min na phat ka hi ve. Pasian nasem innkuan zawng ding cih mindset ka neihna teng lakhia, bang hang kei zawng zenzen ding? Pasian naseppihte a panpih ding kei hong zang in Topa. Sum a kisap le sum tawh, thungetna a kisap le thungetna tawh a panpih dingin kei thupha hong pia in, na hauhna ka tungah hong kicingsak zihziah in. Zat tawm ding bek hi lo, hong valsak zihziah in cin thu ngen. Kisialhna hi lo a, pawlpi sungah ka it le ko neu pek a kipan hong makaih siapa khat amah pinsin a lak ciangah en gige, a tanu cycle kicing lo worship team ah hong pai in, ka sungte tawh inn kinai cia cycle kawmin pai, nungak no ai cia zum ahi ve. Ko ka sungten ka hawh laitakin a cycle pen koih in ah ko om kaih cia zumin nawhtai ke. Ka lungsim hong sukha lian ai cia inn ciah pa, tua siate innkuan cycle leisak ni. Nipi ni ahi ve tua pen. Zing ciang ngak zo lo, ka pan zing ciang ci lel ve, hi lo, tun leisak ni ci. Nitak a ka pa samin cycle va zong. Amau a neih ngei loh khat, amau cycle khat a nei in, tua lei in a inn vuah ka pa tawh va pai in ka koih uh leh a innkuan vuah hong kap lungdam mahmah. Pasian in ah hih zawnna ngauna sungah i om det kei pen ei i zawng ding mah hi, sum zong i siam loh, Ei i zawng ding mah hi, Pasian nasem hi mawk hi bang, i zawng ding mah hi. Ei i zawng ding mah hi, nasep sum yin ni zong i neih loh cih hamsiatna, khanggui kizopna, zawnna pan tunin hong taikhia in. Na mai-ah hauhna in hong ngak ahi hi. Pasian hauhna pen nang a ding hi ngiat ahi. Tua ahih ciangah tunin upna tawh tua zawnna teng khempeuh hamsiatna khanggui kizop a khangto zo lo den ke. Sum zongzong napi inah leiba bekbek om den. A yin ni ding kisapsial sum leitawi den cih pan na suahtak nop leh upna tawh tua zawnna teng khempeuh na hemkhia ta in. Halleluiah. Halleluiah. Lamdang hi ka nuntakna sungah. Tampi tak om hi. Tampi tak om hi. Ka pulak tampi tak om. Chet 30 val ka get hi. Khat khit khat Pasian hong pia ziahziah, hong semsak ziahziah hi. Tua ahih ciangah tunin hih hamsiatna tawh kisai khanggui kizom a ko innkuan bangin a si i om leh tunin hemkhia ding hi hang. Tua sihna in na khanggui ah hong zuih theih nading thu om nawn lo. Khatna ah Jesu Gumpa le Honpa na sang khit leh na hihna kilaih ta. Tua mah bangin Pasian na mawhna hong maisak. Nih thumna ah hamsiatna pan hong suaktasak. Um in. Nang ngiat in na up kul lai ve. Hehpihna hanga gupna ngah pen um mahmah. Ahi hang hehpihna hanga upna tawh hih hamsiatna pan tuni a kipan khanggui sihdet keina pan khanggui kizom san sihna pan ka suakta hi cih pen tuni a kipan na pulak leh tua khanggui kizom a kha nin kha gilo nasepna pen hong kitat lian ding ahi ve. Tua ahih ciangah tua bang na om uh leh tuni inah tua teng khempeuh sattat ding hi ta hi hang. Tua sung pan tunin taikhia ding hi ta hi hang. Nuntak sauna tawh kong lungkimsak ding ci Topa kammal pen tunin nang a ding ahi hi. Mapai kisa lo den kei, sum zong kei, daupai ngei lo, mi ban ngei lo den, bangmah a metcian lo den, haksa hi den, giautau den kei, khanggui kizom a, a hauh zawh loh det keina pen tua hamsiatna pen na hepkhiat a kul hi. Upna tawh na hepkhiat kul, hehpihna hangin upna tawh zawnna teng khempeuh hemkhia inla, hehpihna hangin upna tawh Jesu zawngkhalna hangin hauhna na pulak ziahziah ta in. Halleluiah. Jesu zawngkhalna in ka nungah hong zui kawm ding uh. Jesu zawngkhalna in kei le ka innkuan hauhna ahi hi. Jesu liamma in kei le ka innkuan damna ahi hi. Halleluiah. Tua pen i pulak ziahziah ding hi mawk hi. Khatvei i dingto khawm pak dih. Hih Lai Siangtho mun sim ding inah, singkhuam tungah kikhaina a thuak mi khempeuh in hamsiatna a thuak mi ahi uh hi, ci-in Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin Khazih in eite tang dingin hamsiatna a thuak ciangin thukham hamsiatna pan eite hong tankhia zo hi. Thukham hamsiatna cih ciang bang, hamciam kei napi inah hamsiatna a zuih zawh nawn loh ciang hamsiatna ngah den, maipha ngah lo den, genthei den cih panin tunin Jesu in tua teng khempeuh hong hipsepsak khin a, singlamteh tungah tua hamsiatna teng khempeuh nang le kei a ding hong zawhpih khin ahi hi. Tua ahih mah bangin tuni inah upna tawh pulak dingah khatvei hong zawn nuam ka hi hi. Khansihna tawh kisai na innkuan sungah tua bang tuak om na kisak uh leh tunin tua teng khempeuh vat maimang dia, tua sung pan Topan hong taisak nuam hi ta hi. Tua bang ni na om uh leh hehpihtakin khut taklam lam uh. Na innkuan sungah khansih kisa i om hia? Tunin pulak ding, tua teng khempeuh hemkhia ding hi hang. Tuni a kipan tua khansihna gui in na innkuan sungah hong zuih nading thu om nawn lo. Nang Jesu sangah um khin na hih leh nang pen mi lui hi nawn lo, mi thak suak khin. Tua khanggui tawh nang kisai nawn lo. Jesu in singkhuam tungah ama hong sepsak khitna khanggui thak, mi thak hihna sungah nang a om hi ta hi teh. Ka nungah hong zui vo. Jesu hangin ka innkuan sungah hong zui tawntung khansihna tawh ka kisai nawn kei hi. Ka kisai nawn kei hi. Khansihna aw, ka innkuan sungah, ka khanggui sungah, ka innkuan sungah, ka zi ka ta tungah, ka pasal tungah, ka tate tungah, tuni a kipanin na na sem thei nawn kei ding hi. Ko innkuan in a cidam, a khansau dingte ka hi uh hi. Jesu min tawh, upna tawh ka pulak hi. Khut bengin kipsak ziahziah ni. Innkuan sungah dam loh detkeina, natna khat peuhpeuh, na long yawkah maw, zunkhum sikhum maw, ahih kei leh sikhang maw, ahih kei leh cancer maw, natna in na innkuan sungah hong zui den kei cia na khansa leh khut hong lamto in, na taklam khut hong lamto in, tunin Topa'n tua teng khempeuh hong hepkhiatsak nuam hi. Dam loh detkeina na innkuan sungah hong tung. Dam loh hi den kei. Na pa dam loh, nang dam loh hi den kei. Innkuan sungah dam lohna in mulla, i zon sum khempeuh, sum le pai khempeuh tua sungah kisung hi den. Sum den, bai den, natna in khuamial bangah innkuan sungah hong tuam dente tunin tua teng khempeuh vattat ding hi hang. Tua hamsiatna teng khempeuh, tua khanggui pan hong pai hamsiatna, dam lohna, zunkhum sikhum khempeuh vattat ding hi hang. Na inn sungah thu nei nawn lo ding hi. Ka nungah hong zui khawm ziahziah bo. Jesu hangin hong sepsakna khempeuhte hangin ka innkuan sungah hong zui tawntung natna satna khempeuhte aw, zata un. Jesu liamma in ko innkuan i damna ahi hi. Ka innkuan sungah, ka nu le ka pa tungah, kei tungah, ka sanggamte tungah, ka tanu ka tapate tungah natna satna aw, khanggui kizopna pan hong pai dam lohna aw, na nasem thei nawn kei ding hi. Thu na nei thei nawn kei ding hi. Jesu min tawh ka pulak hi. Jesu min tawh khanggui kizom natna kong tatkhia hi. Kong hemkhia hi. Khut bengin a kipsakna nei khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I vekpi in khatvei tu khawm kik ni. Hih pen khauh tak le upna tak tawh na innah nisim na pulak ziahziah in. Na thuakna bang hiam, na innkuan sungah haksa na sak khuamialpi tawh a kibang bang hiam, tunin tua pen khahkhia ziahziah in, aman na sem thei nawn lo ding hi. Hih thu pen theih cihtakah ka theih ka tel khit cianga ci mai leng, bangbang ka tuak zonga pen lauhkeina le dipkuatna Pasian ka tungah tua teng ka theih khitteh om nawn lo ahi ve. Dam lohna hong pai zel innkuan sungah. Sum le pai haksatna hong pai thei zel. Nasepna deihbat lohna hong pai thei zel. Ahi hang tua pulakna upna tawh genkhiatna, zei hehpihna hangah upna tawh cih thu bulphuh inah, hehpihna hangah upna tawh kei a gualzopa ka hi ding hi. Hehpihna hangah upna tawh kei a mapaipa ka hi ding hi. Hehpihna hangah upna tawh kei hau ding cih pen ka um hi cia pulak ciatciat a pai toto, pai toto a komte ka inn sung vuah, ka nuntakna sung vuah khat khit khat, khat khit khat Pasian inah hong lak ahi. Tua hi tak ciang tunin Khazih sungah na hihna pen na theih loh phamawh. Khazih sungah na hihna pen bang? Pasian itna ngahpa, mawhmaina a ngahpa, kua sisan tawh, Jesu sisan tawh sawpsianna a ngahte, hamsiatna khempeuh paninah suahtakna a ngahpa na hi ve, a ngahnu na hi ve. Nang pen mi manphapa, a gualzo dingpa, a cidam dingpa, a lawhcing dingpa, a piakhia dingpa, a nuamsa dingpa, a khansau dingpa, a khansau dingnu. Halleluiah. Na giate khat le khat na kiho unla, a nasia mahmah pa, a nasia mahmah nu hi mawk cei lawm aw, na kici bo. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga hamsiatna khempeuh pan na tunin suahtakna ngah ngiat hi hang. Lai Siangtho khat ah bang ci hiam, John a lian 8 a neu 36 ah, tua ahih ciangin Tapa in note hong suaktasak leh suaktate taktak na hi ding uh hi, ci. Tua ahih ciangin Tapa in a cihte Jesu in hong suahtaksak leh suaktate taktak na hi ding uh hi, ci. Suakta pongmawk cih dan lo, suakta pak cih dan hi lo, suaktate taktak. Bang pan? Hamsiatna pan suakta, mawhna pan suakta, lelhna pan suakta, zawnna pan suakta. Halleluiah. Lametbeihna pan suakta, thanemna pan suakta, zawnna ngauhna pan suakta, khansihna pan suakta. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ziahziah lai ni tua teng. La khat i sa pak ding. Ka la deih. Gupna bukim na ba. Koi maw hi la sapak ni maw. Gupna bukim hong pia Jehovah Sian, dikna tawh hong tuam. Dikna tawh hong tuam Jehovah Tsidkenu. Hong ompih tawntung. Hong ompih tawntung Jehovah Shammah. Lungnopna Jehovah Shalom. Amen. Hong hausak hi. Hong hausak hi. Ka satna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian. Hong damsak Pasian. Jehovah Rapha. Jehovah Rapha. Amah min a ding. Amah min a ding. Thuman lampi ah hong khah. Thuman lampi ah hong khah Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa. Gualzawhna hong pia ka Topa. Jehovah Nissi. Topa'n hih teh hong cih leh, Topa'n hih teh hong cih leh, i pa hih teh. Topa'n nei teh hong cih leh, Topa'n nei teh hong cih leh, a nei hih teh. Topa'n bawl thei hong cih leh, bawl thei hong cih leh hih pa hi. Vangliatna khempeuh hong pia zo hi. Khempeuh hong pia zo. Amen. Hong hausak hi. Hong hausak hi. Ka satna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian. Hong damsak Pasian. Jehovah Rapha. Amah min a ding. Amah min a ding. Thuman lampi ah hong khah Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Amen. Topa'n dam teh hong cih leh. Topa'n dam teh hong cih a dam hih teh. Amen. Topa'n hau teh hong cih leh. Topa'n hau teh hong cih leh a hau hi. Si ding na ding launa pan. Si ding na ding launa pan hong gum hi. Singlamteh tung hong thuaksak zo hi. Hamsiatna khempeuh, supna khempeuh thuaksak zo hi. Hong hausak hi. Ka sapna teng hong sik hi. Hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian. Halleluiah. Jehovah Rapha. Jehovah Rapha. Amah min a ding. Amah min a ding. Thuman lampi ah hong khah Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia hi. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Ute naute, tunin i gen thu i sak la hi ziau lel hi. Topa'n dam teh cih khit nungsang, nang pen suakta hi teh hong cih khit nungsang, suaktate taktak hi ta. Kisuan nading bangmah om lo. Lauh nading bangmah om lo. Thanem nading bangmah om lo. Aman a vekpi a ken hong sepsak khin ing. Man khin zo ta hi cih khit nungsang man ta. Mawhna teng man siang ta. Hamsiatna teng man siang ta. Leiba teng hong losak khin ta. Zawnna teng man siang ta. Damlohna teng man siang ta. Vangliatna neite hi ta hi hang. Na hihna kilaih ta. Tuni-in ah upna tawh na pulakna, upna tawh na gen leh tua hamsiatna sung pan Topa'n hong suaktasak ding hi ta hi ve. Natna teng na inn sung pan taikhia ding hi ta. Zawnna teng na inn sung pan kihemkhia mang ding hi ta. Noplohna teng, kamsiatna teng, huihpi nunzia na inn sungah kilaih ziahziah ding hi ta. Hih pan na ciah ciang na inn sung huih nunzia hong kilamdang ding hi. Pawlkhatte na phone sungah nang upmawh loh zah dong dingah thuhoih a sawt lo hong pai ding hi ta. Na message ah thuhoih hong pai ding hi ta. Na sum lut hong kilamdang ding hi ta. Na innkuan sung damlohna teng damna tawh hong kilaih ding hi ta. Hamsiatna in na inn sungah bul la thei nawn lo ding. Khuavak hong tang ding hi ta. Singlamteh tungah Jesu hong sepsakna pen nasia mahmah hi. Kicing mahmah hi. I gualzawh theih nading lampi thudang bangmah om kei. Pasian nasem khat in bang ci hiam cih leh, pilna kisa kei lua hiam? Pilna tawh na ngah zawh lohnate pen bang tawh ngah ni hiam cih leh, upna tawh ngah zo ding hi teh. Hat na kisak lohna, na thatang tawh na zawh loh dingte pen upna tawh na lak leh ngah zo ding hi teh. Pasian nasem gamdang mite khat in ah tua hong gen hi. Tuni-in ko a khangto lo ding mah hi ung cih pen en letkhan baih mahmah hi ve. Ahi ding mah sasa. A hiang Pasian i hong gelsak pen hih sang nasia zaw. Amah hong hausakpa, hong damsak nuampa. No mimawh hi napi in na tate in khomun hong nget leh suang a pia ding. No mi gilote hi napi in na tate in ngasa a nget leh gul a pia ding. Note lakah kuamah om lo hi uh teh. No nangawnin hih zah a na tate na hoih pia nuam na hi uh leh, vana om na Pa uh keimah in tua sang a hoih zaw tham hong pia nuam lo zaw ding ka hiam a ci Pasian ahi ve. Tua pen i Pa ahi ve. Pia nuam lua kisa tapa khat bek neisun hong pia khin hi lai. Hong pia khin hi lai. Pasian a pen sep khitsa vive, a mansa vive, ready sa om zihziah, na lak ziahziah ding, na nek ziahziah ding, na zat ziahziah ding, na hawm ziahziah ding, na pau ziahziah ding, na sat ziahziah ding hi ta hi ve. Halleluiah. A mansa vive hi ta. Emsa vive hi ta. Lak thei, ne ding, zang ding hi ziau. Tua ahih ciangin i kumtanna le Khristian i hih baihna in ah i nuntakna hong kilamdangsak hi lo. Jesu Gumpa le Honpa na san khit ciang tua upna mah tawh hehpihna ngah upna tawh na lak tohtoh leh nang pen na pianthakna a zakai hang a nunungte a masa tung ding a cih mah bangin nang pen manlang ding na hi ve. Na taidan manlang ding na hi ve. Upna tawh na hih nak leh na taidan pen zang tektek ding. Manlang mahmah ding, mi in lamdang a sak zah dong a pai ding. Ahi hang Pasian in mi khempeuh ading tua pen gelsa hi in ah, a laten ngah hi ziau. A laten nei hi ziau. Tua ahih ciangin Khristian i hihna kum tua zah, upa ka sepna tua zah, Pasian na ka sep tua zah cihna in ah khantohna le gualzawhna le mapaina hong pia thei masa hi lo a, Pasian upna tawh na pulak a na sik ngam na zahzah, na lak ngam na zahzah a tung ziahziah ding hi zaw na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih tak ciangin tuni-in nang pen ahi khialkhual den kei dingin na kingaihsun leh hemkhia ta uh tua. Hi khialkhual nawn kei uh. Hi sitset ta uh. Pasian ta hi ci, Pasian it pen pa hi ci, mawhmaina a ngah pa hi ci, hamsiatna pan a suakta pa hi ci, zawnna pan a suakta pa hi ci, lauhna pan a suakta pa hi ci, Pasian ta hihna za a ngah pa hi ci. Den ciang nitak lamah tua gamluah za tawh kisai gen lai ding hi hang. Tua ciangah tuni-in hih Jesu sungah na hihna pen nisima i pulak kul bang, dawimangpa zong amah gu ding, that ding, susia ding a hong pai ciangah i pianthak khit hang maw? Khat in a bang ci hiam cih leh, dawimangpa in hong ze-et et ahih leh piangthak lo hi ni teh ci. A piangthakte zong ze-et lua kisa, Jesu nangawn a ze-et hi. Nang gengen lo, kei gengen lo. A Jesu mahmah nangawn va ze-et ahi ve aman. Tua ahih ciangah nisima nang le nang na, nang kuamah in it kei. Mawhna na bawl ve. Dawimangpa pen ze-et ding, susia ding, i nuamna teng hong guksak ding, gu ding, that ding, susia ding a hong pai ciangah, a suksiat ding a hong pai teh, na nuamna teng guksak teh, na phawk tawntung ding. Jesu sungah kei pen Pasian it penpen pa ka hi. Na thanem laitak na pulak ding pen, zenzen, kei hong it mahmah khat om, tua in vantung le leitung a bawl Pasian in kei hong it mahmah hi. Nang kia na kisak laitak, thanem na kisak laitak, zen mahmah bang kei thanem ding. Vantung le leipi a bawl Pasian kei tawh a omkhawm bel e, thanem nading malkhat zong kei tungah om kei. Ka Pasian in na khempeuh sem thei hi. Halleluiah. Dingto a tuate na gen ziahziah ding hi ta hi ve. Satan pen amah om khong thei lo. A Jesu nangawn a ze-et. Nang thakhauh na kisak mahmah laitak nangawn amah hong pai nuam ahi. Thakhauh na kisak penpen laitak aman hong sin nuam sese. Thungen hat na kisak pen laitak mah amah hong pai nuam sese. Lawm na kisak laitak mahmah na lawmna teng a susia dingah amah hong pai. Khat veivei ei worship makaih ding lawp lua kisa a, nuam lua kisa, puansilh khin pai ding lian pen innkuan sungah bang hiam khat huih nunziang kilaih ziau, kammal khat hanga. Aman tua i lawpna teng gu nuam. Deksuai Satan. Ngah lo e. Ka innkuan uh a tun themkhat ka kam ka kinzia lua, ki-it veve ung. Halleluiah. Zenzen ka biakpiak nading hong nawngkaisak zo kei lo ni teh, nak phat lo ding, nak nuam lua ing na cih ni pen na innkuan sung huih nunzia kilaih ding, lungdamna in mun hong la kik ding hi ziau ahi ve. Nang heh pah gemgam dingin lawmlawm ka zi mahmah, lawmlawm ka pasal mahmah na cih leh tua ni biakinn na tung hang pen suahtakna om thei lo ding. I lawp pen laitak mah, hat i kisak pen laitak, khammi i kisak pen laitak mah amah hong pai hi zaw hi ve. Jesu zong pen antang khin, thu ngen khin, a pa tawh kikup khit laitak mah, kha lamah, taksa lamah a thanem a, kha lamah a khauh mahmah laitak mah Satan va pai sese ahi ve. Tunin thu i nget zawh mahmah laitak mah Satan hong pai ahi. Gu ding, that ding, susia ding a hong pai. Nang pen thu na nget kei hang Pasian itna nang ngah pha kei teh, na vengten ngah zaw, na lawmten ngah zaw, en ve amau lapsang na ngah kei, nang bangmah ngah lo. Tua bang nang le nang na sungah ngom teh na phawk ding pen e zenzen, kei Pasian it pen pa hi. Pasian a tapa khat bek a piak zah dong dia kei ngit hi. Satan hong khem zo kei ni teh, ka Pasian in hong it lua kisa, ka mina hong thei, ka samzang bangzah pha ken sim ngei keng, ka Pasian in ka samzang pha zah nangawn hong simsak a hong kin pa hi na cih ding hi pah hi. Na thanem sial, kei Pasian it pen pa hi, kei Pasian it pen nu hi. Na lungkiat sial, cih nading thei lo mang na bat sial in ah, kei tawh Pasian omkhawm tawntung hi cih pen na phawk ding thupi ahi ve. Tua hi ciah tunin Jesu sungah i hihna thei ding, nisima pulak ding, Pasian it pen pa hi. Mawhmaina ngah pa hi. Jesu sisan tawh ka mawhna teng hong kisawp siang khin. Khanggui kizopna pana hong pai hamsiatna teng khempeuh ko tawh kisai nawn lo. Hei, nang tun nuam sahsah lai maw zunkhum, nang ko tawh kisai nawn lo pite cici lecin amah lengla hong pai pak hi lelin ciah ding ahi ve. Zindo na siam luat a, ko bel zunkhum nei ing, ka innkuan uan nei ing cia, zindo na siam luat le amah nuamsa i cia nang hong nene ding hi ta ahi ve. Nang pen ko inn ah om ding hi kei teh, nang pen tu dong nopsa lai niam. Hei, paikhia mengmeng, paikhia mengmeng, nang ko tawh kisai kei teh, ko khanggui ah zunkhum aw, ko khanggui ah aw cancer aw, ko khanggui ah lungtang natna aw, nang ko tawh kisai kei teh, paikhia in, paikhia in, ko tua hamsiatna pan, ko tua natna pan Jesu hangin suakta tei ung na cih leh tua natna pen paikhia pah ding hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Ahi ding sa kha ken. Ahi ding sa kha ken. Guallel den kei cih khawng ahi ding sa kha ken na innkuan ah. Nang a ding gualzawhna Topan sem khin ahi. A gualzo ding na hi. Zawng den kei ding a kingaihsun nawn ken, hau ding a Pasian in hong siamsa hi. Topan hau teng cih leh bang ci? A hau hi teh, hi ziau. Topan dam teng cih leh sih ding nat ding lauhna pan kong gumkhia, singlamteh tungah hong thuaksak zo ing ci ahi ve. Tha ngah mahmah kai ve hih la pen. Topan hi teh hong cih leh hi pah hi teh. Topan nei teh hong cih leh a nei hi teh. Topan bawl thei hong cih leh nang pen hi pah hi teh. Vangliatna khempeuh kong pia khin zo hi ka tanu ka tapa aw. Hih theihna khempeuh kong pia khin zo hi. Gen ziahziah in. La ziahziah in. Tua ahih mah bangin tuni-in hih thu thum hi phot ni in ah, den ciangin ah a ban zom ni in. Ka nungah hong zui vo, kei pen Pasian it mahmah pa ka hi hi. Kei pen Jesu sisan hangin mawhmaina a ngah pa ka hi hi. Kei pen Jesu hangin hamsiatna khempeuh panin, natna khempeuh panin, khanggui kizopna hamsiatna khempeuh panin a suakta kiuhkeuh pa ka hi hi. Khut bengin Topa phat ziahziah ni. Hong hausak hi, ka sapna teng hong sit Jehovah Jireh, hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a ding thuman lampi ah hong khah Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topan hi teh hong cih leh, Topan hi teh hong cih leh, hi pah hi teh. Topan nei teh hong cih leh, Topan nei teh hong cih leh a nei hi teh. Amen. Topan bawl thei hong cih leh, Topan bawl thei hong cih leh hi pah hi. Vangliatna khempeuh, vangliatna khempeuh hong pia zo. Pulak khawm ni, hong hausak hi. Hong hausak hi. Ka sapna teng hong sit Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian. Hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Amah min a ding, amah min a ding, thuman lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia, gualzawhna hong pia ka Topa. Jehovah Nissi. Topa'n damteh hong cih leh, Topa'n damteh hong cih leh a dam hi teh. Amen. Halleluiah. Hey, hey. Topa'n hauteh hong cih leh a hau hi teh. Hey. Halleluiah. Sih ding nading lau, na pan hong kum hi. Hey. Singlamteh tung hong thuaksak zo. Topa'n damteh hong cih leh, Topa'n damteh hong cih leh a dam hi teh. Amen, amen. Topa'n hauteh hong cih leh a hau hi teh. Praise the Lord. Halleluiah. Sih ding nading lau, na pan hong. Oh, singlamteh tung, singlamteh tung hong thuaksak zo. Amen. Pulak khawm siahsiah ni, hausak hi. Hong hausak hi, sak hi. Ka sapnate hong sik Jehovah Jireh. Amen. Hong damsak Pasian. Hey, Jehovah Rapha. Amah min a ding, amah min a ding. Thuman lampi ah hong kha, thuman lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna khat khit khat hong pia Toto Topa. Hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topa'n damteh hong cih leh, Topa'n damteh hong cih leh a dam hi. Jesu liamma nang le na innkuan damna hi. Topa'n hauteh hong cih leh, Topa'n hauteh hong cih leh a hau hi teh. Zawn det keina tawh nang kisai kei teh. Hey! Sih ding nading lau, na pan hong gum hi. Singlamteh tung hong thuaksak zo hi. Shakaramaka shapada. Oh, pia khin zo, hamsiatna teng a ding thuak khin zo, hausak hi. Hong hausak hi. Hey, hey, ka sapnate hong sik Jehovah Jireh. Amen. Hong damsak Pasian Jehovah, Jehovah Rapha. Amah min a ding, amah min a ding. Thuman lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia e. Hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Gupna bukim hong pia, gupna bukim hong pia Jehovah Pasian. Dikna tawh hong tuam, dikna tawh hong tuam Jehovah Tsidkenu. Eite hong nusia ngei lo, hong ompih tawntung, hong ompih tawntung Jehovah Shammah. Amen. Lungnopna, Jehovah Shalom nopna, Jehovah Shalom nopna hong pia den Topa hi. Hey, hong hausak hi, hey, hong hausak hi. Ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian zong hi. Hong damsak Pasian. Rapha. Jehovah Rapha. Damna pia pa, amah min a ding, amah min a ding. Thuman lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia Topa hi. Gualzawhna hong pia ka Topa. Khatvei tua Topa tung lungdam kohna nei khawm siahsiah ni. Eite hong it pa hi. I mawhnate hong maisak pa, i natnate hong damsak pa hi. Hankhuk tung ding hong suaktasak pa hi. Itna le hehpihna tampi hong pia pa hi. Hamsiatna pan hong suaktasak pa hi. Topa tung lungdam ko ziahziah ni. Topa tung lungdam ko ziahziah ni. Hey! Hey, a cidamte hia, a gualzote hia, Jesu hangin khanggui kizop, hamsiatna pan a suaktate hia, a khansau dingte hia, a lawhcing dingte hia, a piakhia dingte hia, thupha ngah dingte hia. Hey, shakara ma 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 ma. Mithak hia, Jesu sungah mithak hia, Pasian tate hia, i hihna kilaihsak Jesu hi. Halleluiah. Nuam ung Topa, nuam ung Topa. Nuam ung Topa. Nuam ung Topa. Jehovah Nissi. Jehovah Tsidkenu. Jehovah Rapha. Jehovah Nissi. Jehovah Shalom. Halleluiah. Nang le nang na kimuhna kilaih ta in. Pasian muh bangin nang le nang a kimu thei dingin Topa in hong deih ahi. A thanem den kei ding, a lau den kei ding, dipkua den kei ding, lunghimawh den kei. Koici nuntak ding, koici khuasak ding ci-a a laulau den kei nuntakna dingah Jesu hong pai zenzen lo a, tua teng khempeuh hong zawhsak khin ta hi. Upna tawh na la in, ka maban hoih hi. Ka mabanah gualzo ding hi. Ka innkuan sungah Topa hoih hi. Hamsiatna tawh ka kisai nawn kei hi. Ka tate cidam ding, ka tate pil ding, ka pa nasepna lawhcing ding, ka nu a nasepna lawhcing ding, ka pa nasepna lawhcing ding. Aw, hamsiatna tawh kisai nawn lo hi ung. Natna tawh kisai nawn kei ung. Khanggui kizop a hong pai sikhum zunkhum natna tawh ka kisai kei uh hi. Leiba thangba neih det keina, hauh zawh loh det keina, zawng khialkhualna tawh ka kisai nawn kei uh hi. Ka khanggui hihna kilaih ta hi. Pulak ziahziah in, gen ziahziah in. Halleluiah. Hong hausak hi. Ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh, hong damsak Pasian Jehovah Rapha.